Үтүө күнүнэн күндү саха спордун таптааччылара, чуолаан мас тардыһыы сүгүрүйээччилэрэ Модун спорт уораҕайыттан мас тардыһыыга федерация кубога ыытылла турар. Түмүктэнэн эрэр диэххэ сөп. Тан бу бүгүҥҥү туругунан икки хапсыһыы хаалла. Бастакы лигаҕа Амма уонна Ньурба киисилэрин көрүөхпүт уонна Үрдүкү лигаҕа эбэтэр Высшай лигаҕа Таатта уонна Чурапчы хамаандалара дьэ ким иккис миэстэ буоларын билиэхпит. Дьэ доҕоттортон бүгүн мас тардыһыы федерациятын кубогын миигин кытта эфиргэ кэпсиэхэ Саха көрдөрүүтүнэр компаниятыгар Алексей Валерьевич Агапов, Россия үтүөлээх тренера. Диэхэ мас тардыһыыга ол үрдүк ааты Алексей Валерьевич бу соторутааҕыта ылбыта. Алексей Валерьевичтан үтүө күнүнэн күрэхтэһиибит оттон дьэ бэһэ хаамыйтан сүрүнэ сүмэтэ бэһэ ытыл буолбута дии. Ону билиниэхэ наада бытта. Бэһэ Мэҥэ Хаҥалас Тааттаны кытта тэҥҥэ очкуонан биир 13-14 очкуонан тэбис тэҥҥэ киирсэннэр Мэҥэ Хаҥалас уонна Таатта хамаандаларын киирсиилэрэ дьон болҕомтотун тарпыта бэһэ. Ол курдук Таатталар доҕоттор 13-9 ахсаанынан кыайан иһэннэр. Бытта кинилэргэ биир эрэ кыайыы наада этэ. Ол гынан дьэ бүтэһиккэ бэтэрээннэр тахсаллар. Ону дьэ Мэҥэ бэтэрээннэрэ 5-0 ахсаанынан бытта. Биирдэ кыттары тоох кыайаннар дьэ. Оттон спорт эмиэ онон дьону угуйар буоллабыт да. Оннук соһуччу уһуннаттан дьэ түгэннэринэн. Это билигин чорап билигин кимнээх таҕыстыларый? Ньурба уонна Амма хамаандалара. Атамалар бастакы миэстэни сиэптэрэр уктан олороллор диэххэ сөп да. Оннук диэххэ сөп. Оттон билин Ньурба Ньурбаны кытта ханта киирсэрикте. Кыайда даҕаны бастыыр бастыгы лига. Былырыын малар эмиэ кыайбыттара. Команда капитана, оннуттан начальнига Анатолий Анатольевич Баишев бэйэтинэн манна кытта сылдьар, биир да хотторото баран иһэр. Оннуттан бастакы лигин тириһинэйди баран иһэр бытта. Тыыс табары киирсэлэр барыта 9 аҕыска, 19-ка түмүктэнэллэр. Билигин бу иннинэ эмиэ холобур Үөһээ Бүлүү уонна Томпо киирсиилэригэр дьэ бэтэрээннэр ыарахан иһааннаахтар баһаарыстылар. Онно Валерий Савынов кими кыайда? Афанасий Савины. Бытта 2-0 саанан кыайан дьэ хамаандатыгар кыайыылаах очкону аҕалла. Бэһээ Үөһээ Бүлүүлэр Ньурбалары кытта киирсибиттэрэ. Эмиэ 9-9-ка тураллар этэ. Бүтэһиккэ дылы. Уонна дьэ онно бүтэһик кыайыыны эмиэ Валерий Савинов аҕалбыта. Кини онно Дьулустаан Аржакову 2-1 ахсаанынан кыайан. Оннук. Бу оҕолор саҕалыыллар. Тоҕус сенен бу бастакы лигаҕа 19 ыйааһын бар. 19 ыйааһын бар. Оҕолор лиганан ото былырыҥҥыттар ахсыбыта. Первая лига 19 ыйааһын. Высшайга уруккунан үрбэһэтте ыйааһын. Билим буотта бу бастакы лига ди. Амма онон Ньурба. Түөт юноша бар эбит. Түөт дьахталлар. Алта эр дьоннор уонна биэс бэтэрээн. Бэтэрээн бар. Бастаан оҕолор Бураев Василий, Михайлов Эрстан. Отон Алексей Валерьевич эмбээн отон Саха сирин сүмэтимэ хамаандатын салайбытын иһин ыраатта. Оҕолору төһө сэргээн көрөҕүнүй? То оҕолору көрүөххэ наада. То көрүөххэ наада диэн буолар. Болҕомто ууруохха наада оҕолорго. Тоҕо диэтэххэ биһи резервабыт буолар. Билигин холобур билиҥҥи спортсменнар иһин биэрэтэ бириэмэ баран иһэр. Саас да барар. Мин оҕо на смену иһин тахсан иһиэхтээх. Оҕолор, юниордар, онтон эр дьоҥҥо хаалла. Оҕолорго үчүгэй болҕомто ууруох наада диэн. Дьэ. Быйыл оттон быһааран этиэххэ наада. Бастакы лигаҕа түөрт хамаанда кэлэн кытта сылдьар дии. Онтон үрдүкү лигаҕа, ол эбэтэр высшая лигаҕа биэс хамаанда. Биэс хамаанда. Онтон балаһыанньа быһыытынан хас хамаанда кэлиэхтээх этэй? Дигинэн алталыы хамаанда. Алталыы хамаанда буолуохтаах этэ. Мынан онтон үрдүкү лигаҕа Уус Алдан хамаандата хомойуох иһин хамаандатын туруорбата диэн онно оттон кэккэ биричиинэлэр эмиэ бааллар эбит. Кинилэр туохтар буруйдара суох. Онно онно карантин буолбут үһү. Уус Алдаҥҥа. Уус Алдаҥҥа. Ол иһин оҕолорун ыыппатахтар. Билигин хамаанда тахсыбат Управление образования сүнньүнэн буолла дии. Онтон эмиэ да оттон наадалаах диэннэр оттон хайрахтары миэрэ ылыннахтара дии. Оннук. Хомойуох иһин Уус Алдан кыттыбата. Билигин өссө үчүгэй киирсилэр өссө булуохтаах этилэр. Уус Алданна бааллара буолуоттун биһи бары бэркэ билэбит Уус Алдан хамаанда хайдах курдук күүстээҕин бары бэтэрээннэр да буоллун, оҕолор да буоллун, кэрэ аҥардар да буоллун, оттон сүнньүнэн эр дьонноро олус күүстээхтэр. Уус Алдан роторыттан манна Таатта хамаанда бытта олох кыл мүччү кубогы ылаһыста диэн этэбит. Бэһэттон мэҕэ хаалаһыытык исилэригэр биир өрүшко бытта 14 13-кэ. Таатталар эр дьонноро олох абытайдар этэ. Оннук. Манчаары быйылгы чемпионнара хас даҕаны баар. Дьэ, Ньурбалар инники таҕыстылар. Эрсан Михайлов утарсааччытын эрэллээхтик кыайда. 1-0-га күөх Ньурбалар инники таҕыстылар. Черкашин Марсель, Амматтан Буслаев Максим, Ньурба. Бу оҕолору көрдөххө уосанан туох мастерстволара үрдүк. Улахан дьон туохта уратылары суох. Өссө хороҕор bunнык техникалара Туһанар албастара диye. Быдан албастара, албастара туохтара Өссө ордук курдук көстөр. Бэһээти Мэҥэ Хаҥалаһыттан Таатта киирсэллэри уонна олох ынырык этэ. Олох тэбистэн мас ортото турар. Онно дьэ күөх мунуттан Максим Буслаев арый-арый кини диэки барыах курдук. Аты уолта тягалара тэҥэбит маннаттан арый албас туха инники күҥҥэ тахсыннада да оннук тарбах албас Онтон уһун тыын сылы быһа тэҥҥэ күрэхтэһэллэр буолан бэйэ-бэйэлэрин уже үөрэтэн испиттэр. Онтон тарбахтыы барда дьэ уһун уһуннук тутуо. Көрүнэр олох бу. Ким ордук дьарыктаах тарбаҕар айылҕалаах. Максим Буслаев дьэ мускуйан бистэ. Уонна олох илии атах күүрбүт буолуохтаах бу хапсыйа кэннэ. Киисилэр икки ардыларыгар аныгы быраабыланан 30 сүгүн диэн. Урут биир мүнүүтэ биир мүнүүтэ аҥарынан тахсыахтааххын туттар. Хапсыһыы арыый тэтимнээхтик барарын туһугар дии. Көрөөччүгэ даҕаны эмиэ табыгастаах буолуо этэ. Наһаа уһуннук айгыстан тахсар буолуохтаҕына киһи эмиэ салайар, кытта бүтэр. Бутаханнар кыратык массажтаналлар, магнезия истэллэр. Сүбэ малаллар. Оннук тренердэр, секунданнар сүбэлииллэр это ардах кисиэн наадатын спортсменнар. Оттон араас социальнай ситимнэринэн даҕаны онно туманна бу дьону кытта кэпсэттэххэ бу быйылгы уонна былырыыҥҥы формата арый хайыылар эбит да. Наһаа олоххо киирбэтэ курдук диэни эмиэ этиэххэ сөп да. Икки лиганан араарыы диэни. Оттон эмиэ пока туох курдук эксперимент курдук. Апробация. Былырыын буолбута быйыл буолла. Былырыын үчүгэй этэ. Былырыын үчүгэй этэ. Туохтан карантин иһээбэтэх була. Быйыл просто эти форс-мажор курдук буоллаҕа. Онтон сүрбэ этте ыйааһын бар үрдүкү лигаҕа. Сүрбэ этте ыйааһын эмиэ элбэх курдук да. Элбэх курдук ыарахан хамаандаларга. Инне олох биэс максимум алтара хамаанданы толору киһини аҕалыан сөп. Ити ыраах улуустарга олох ыарахан. Ону уларытыыгаттан эмиэ дьүүллэһии буолара буолуо дии. Оннук оттон президиум федерацияҕа модун Эмиэ сүбэлэһии буолара буолуо, бу бырактыгентэн. Баҕардар ыйааһыны кыччатыахтара. Баар биир лига буолуохтан уопсай сүбэнэн иһин биир ону үчүгүйүн талыахтара диэн. То хапсаҕайга иһин холобура ыйааһыннар арый аҕыйах дии. Билигин командалар элбэх команда. Кэрэҥ атаруохтар онно туохтар саҕыллар дии. Уолаттар эр дьонноруна бэтэрээннэр. 17. Оннук ати ари аҕыйах командаларга ари үчүгэй курдук. Финансовый да өттүнэн, туох да өттүнэн. Кэлии барыы, хомуллуу тэриллии бу. Улууска хүрбэһэттигини яһына мунньар. Оннук ээ. Ону бастыҥнар буолуохтарын наада. Токкубуок федерация буолбута ырааттаҕа дии. Ол тухары холуура наар ыарахан буолааччы. Тэ наар холуура усалдан толору буолар. Таатта, Мэҥэ Чурапчы диир. Муннаада олох ыарахан. Тын Дьэ, ахсааммытыттан биир нолга уопсай түмүгүнэн ньурбалар инники иһэллэр. Онтон чуолаан бу хапсыһыыга Максим Буслаев күөх мунуттан. Таххан бэлэм олорор. Да быйыл эмиэ абытай сыл ааста ааһан эрэ диэххэ сөп. Манчаарылаах сыл буолла бытта. Оннук насыщенный. Дьэ. Күрэхтэһии буолбата. Оттон Алексей эн бэйэн оттон Саха сирин сүбэрдэмир хамаандатын сүрүн тренер буолаҕын. Быйыл күүстээх дэһээккин улахан күрэхтэһиилэрэ ааттыахха дии. Күүстээх дэһээккин Россия чемпионата, Манчаары оонньуулара, онтон аан дойду түһүлгэтэ ыытыллыбыта. Он Монголияҕа дии. Онтон бу федерация кубога буолар була дии. Биир күрэхтэһии хаалла да. Бу бэттэн абсолютный чемпионат республики буолар. Ахсынньы 19 күнүгэр дии. Федор Матвеевич Дегтярев кэриэһигэр атаатыгар. Дьэ да, манна кибире сааннан Маркел Черкашин аны баһайа тутта уонна ахсааммыт биир бииргэ буола түстэ. Маркел Черкашин бэһэми үчүй баат киисибите барыларын кыайталаата буолар. Так, аныскы пара Филиппов Роман, Егоров Алексей. Хеттон киллах уолаттар тахсыахтара. То олорго эмиэ күрэхтэһии бөҕөтө баар. Первенство республики үс возраһынан буолар сыл аайы. Кыра возраст орто ону үөһэ улахан уолаттарга диэн. Россия эмиэ оннук буолар. Онно мирга улахан уолаттарга первенство мира Европа буолар. Оҕолор быйыл Монголия бараһыттылар. Россиянан кыайан бэйэбит уолаттарбыт, кыргыттарбыт күрэхтэһэннэр ситиһиилээх. Быйылгы сыл ситиһиилээх. Манна кыттыбыт уолаттар бааллар. Игнатьев Алексей, Таатта уола баар, Ларионов Алексей, иккиэн бастаабыттара бииргэ. Игнатьев Алексей Манчаараны эмиэ кыйбыта. Дьоҕой улахан титуллаах уолаттар. Оттон хаамай оттон улахан дьоҥҥо тахыахтарын наада билин. Кинилэр оҕолорун тохтообокколор. Оттон мин көрдөхпүнэ бэһэ Хаамай туга улахан дьоҥҥо. Хин тахсылатталаан эрэллэр эбит дии. Үчүгэй уолаттар дии. Холобур ити Чурапчы хамаандатыттан биир уолу Сергей Көбүтүм Айастан Аржаков диэн. Бэһэттэн Утарсааччыларын кыйталыы сылдьар. Бытта саҥа оҕолортон тахсан баран. Оннук. Икки буоласаанынан кыайыыласта Алексей Егоров. Онтон Ньурбалар инники таһаарар. Икки бииргэ буоласааммыт. Дьөрө Ньурбалар инники таҕыстылар икки бииргэ. Александр Куликов, Владислав Дубинин. Уонна дьэ ыарахан ыйааннаах уолаттар таҕыстылар хамаанда бухатыырдара, бухатыыр оҕолор Александр Крюков, Амма уонна Владислав Дубинин. Крюков оттон киирсибитэ иһин балай да буолла да. Мин уолу үс Амма улууһун сыл бэтэрээн наар көрөбүн. Мас тардыһытыгар хапсаҕайга эмиэ тустуу да буоллун эмиэ. Тустуу да буоллун барытыгар уол оло иннигэр иннигэр уктур буоллара. Ол гынан баран Крюков улахан биир эбит буоллахпытына билигин кини утары Владислав Дубинин балтараа төгүл улахан эбит. Улахан курдук обургу кэтит. Владислав эмиэ киирсибитэ иһин ыраатта эмиэ көрөөччүбүт. Ол эрэн бэһэ хотторор этэ дии. Бэһэ көтөхөттөн Томпо уолугар хотторбута. Томпо уола ким батта да? Сергей Фролкин быраата да? Аха. Ол эмиэ тон эмиэ күүстээх буолду. Томполор бэттэхэ хамаанда турунан кэлбиттэрэ миттэн бытта үөрдэр дии. Мин саныахпарыттан бэһэ кими кытта киисэлэрэр да. Үөһэ Бүлүүнү кытта киисэлэрэр эмиэ ахсааннара 19-ка биир өрүскэ тиийбэтэҕэ. Ирина Северюктара баара буоллар оттон Оннук эбит. Бытта. Оттон инник буолар. Сыл аайы инник Хайа баар хамаанда инник балаһыанньа киһи тахсар. кыайар түгэннэрэ бааллар дии. Биир киилэ кэлбэтэ холобура. Ол туолар ми. Холобур Тааттаҕа Виктор Дакалов баара буоллар. Эмиэ киисиэн сөп. Таах хотторбоппа кини. Оннук була. Онтон бу быйыл Манчаары буолан билин спортсменнар хайылар. Кынньалаҥҥа иһин Хаҥа хаҥа эрчиллиилэрин хаҕалаабыттар. Ото үөһэ бүлүүгэ була холуура эмиэ икки күүстээх спортсменнар киирбэтэхтэрэ. Александр Александр Дмитриев Манчаарыны ылбыта быйыл бэтэрээннэргэ алтан биэс Спартанец. Уонна Эрчим Апаҕай. Манчаары абсолютно чемпион. Мен дьарыгын бу хаҥа хаҕалаабыта. Хайа баҕарар хамаанда инники эмиэ тиэхэ сөп. Оннук ханнык баар хамаанда инники. Дьэ, Александр Куликов икки ноосаны кыйытта уонна дьэ олох командаларбыт Ньурба уонна Амма олох эрбии биити курдук баран иһэллэр да. Оннук. Икки-иккигэ уопсай ахсаан тэбис-тэҥҥэ. Көрөргө интэриэһинэй ба. Чүй, наһаа туох буолла эмиэ. Первая лигаттан киисилер бартондук баран эрэллэр. Тыс да бары хапсыһыылар бары 9 19-ка түмүктэнэллэр. Аны барыта бүтэһигэр Той бу туохтан тутулуктаах буолан сөп бу киһи ахсаана аҕыйах 19 киһи. Ол эмиэ иһин үчүгэй курдук эмиэ. Онтон бу первая лига командалара кыргыттар улахан кыргыттар киирдилэр дии. Сахая Баттахова республика лидердара Нюргуяна Николаева кен спорт маастардара. Кыргыттар ЮЭП бу дьахталлар дьахталлар оннук ол гыматан эдэртэн эдэркээн кыргыттар таҕыстылар. Толлар. Сахая Баттаха былырыын чемпионат республики финаллаабыта. Лидер был помнит, биэһин килэ. Ньургуяна эмиэ лидер. Быйыл маастарын толордо. Хаста даана бастаабыта республикаҕа. Үрдээх мастардын сөбүлүүллэр. Сахая Баттахова мединститутка үөрэнэр дии. Үөрэнэр студентка. Медик, быраас, быраас кыыс. Оттон Ньургуяна Булана АГАТУ. Оһох АГАТУ ЯПК-ны билэрбитэ. Физкультурнай. Билин оҕолору маска эчиллиэх эчийиэхтээх. Бу хаҥа дьылтан тикиир үлэлиэх, үлэлээн хаалыахтаах. Эрэ Сахая Баттахова бастакы маһы ылла. Кыргыттар киисилэр оттон эмиэ ураты тыҥааһыннаах буолааччыбыт да. Оннук. Билин көрдөхпүтүнэ ити чэрэ барбыт. Сахая киинэ. Урут хаалыыларар оннук буотах этэ. Билин тоҕо бу кириһиннэрэллэрэ индиэн хайыылар этэ. Ото киһи бэйэтин баҕатынан була. Оннук ээ. Бараларын биир тугунан хайабаккын, уларыппаккын. Баҕалаах дьоннор бааллар. Онон Дээх үчүйдүк кисел бэйэ көрбүтүм олох эмиэ таамнар олох үрдээбит. Саина Филатова холобур бэйэ кисибитэ. Олох улахан маастар буолбут. Кини оҕолортон хаалаабыт эмиэ. Олох үчүгэй. Стойканы тугу оҥороллор. Билин хороҕор онноор икки помоһуна мардааны бу түр биир түр холу эр дьону кисилэрди. Бу түр түр хороҕор дьахталлар көһө аҕаллар. Ону тыҥаһаннаах Болҕомто дьэ. Болҕомтону көһө аҕалааччы. Хаанара хас сылааты? 16 сыллаахады, 15 күдүм. Наталья Черноградская Садана Осиповна киисибит бу залга. Онтон саҕаланна диэххэ. Онтон онно курдук диэххэ. Онно бары бу түөр көһөн кэлбиттэрэ бу. Эр дьону киисэ хаалаабыттара биир түөр. Бары бу киисини көрөөр онно кэлбиттэрэ. Ол киси абытай этэ. Оннук курдук. Классика диэххэ. Республика биир күүстээх дэһэкин чемпионат этэ дии. Оннук. Эмиэ ол Россия бараары сборная киирээри кисиэһин буолбута дьэ. Билин иэһэннэр атынатын. Сардаана арый үһэ иэһэн киисэр. Наталья отоннор хаалбыта. Евгения Николаева инники иһэр Киопунтан. Судейство хайдаҕый? Судейство билин бу чемпионатка, бу Кубок Федерации көрдөх олох күүһүрбүт аҕай. Олох аан дойду чемпионнары мааллар. Туяр Орлова киисибит киһи олох судейство үчүгэй буолар. Хадахта кини үөрэппэтэхинэ судья диир. Онутан Федор Федоров баар. Бэһэ Федор Федоров баар диэбит. Федор Федоровтан эмиэ биир хаха күүстээх мадьыныта. Аан дойду икки төгүл чемпион. Дьэ, Ньургуяна Николаева уонна дьэ Ньурбаларга үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Самыт 3-2 буолла. Билигин дьэ аны 65 килилээх кэрэ аҥардар тахсаллар. Амматтан Арина Федорова уонна Ньурбаттан Саргылана Федорова. Икки Федоровалар хапсыһыылара буолуоҕа. Арина Федорова бу оскуолаҕа сылдьан оскуолаттан бай киирсэрди. Урут тустууга дьуупалаата. Оннук оннук. Кыайан баран Санта биэрэр Уус Алдаҥҥа буолбут күрэхтэһиигэ Санта биэрэ сылдьан көрдүм. Саргылана тарбахтаанын биллэр диэххэ тутан киирсээччи. Оттон республика иһигэр үс иһиттэн түспэппит да. Дии, кэлиҥҥи сылларга дии. Федор Матвеевич Дегтярев аатынан оттон сыллата республика Аар Дарханын аатын былдьаһыы ыытыллар. Быйыл ол күрэхтэһии ахсынньы 19 күнүгэр буолар дии. Хайдах балаһыанньалаах буоларый быйыл оттон төһө үчүгэй киирсиилэри күүтэбитий? Балаһыанньа тахсыбыта. Баттанан тахсыбыта. Оҕолорго абсолютный Ото биэһэ яһан яһан Биир яһан. Оҕолор уолаттарга то есть уолаттарга, кыргыттарга абсолютный. Кыргыттарга элбэхтэр. Кыргыттарга хаһан да буола илик Абсолютный. Абсолютный чемпион күнэ билиэхпит. Юниордарга буолар. Юниор эдэрдэргэ. 19, 18 сүбэ биир хаастаахтарга уонна дьахталларга уонна эр дьоннорго абсолютно яһанар. Онно 70 киилэҕэ Федор Дмитриевич бэйэтин ыйааһыныгар иитиллээччилэр бириис туруорар быһыылаай. Тоҕо дьэ халтайдаах киһилэр буолааччылар. Онно эмиэ отучча үһүйбэччэ кии кэлэн кыттар. Сылы түмүктүүр күрэхтэһии. Ахсынньы 19 күнүгэр буолар. Манна Модуҥҥа кэлэн көрүөххүтүн сөп. Аныскы кэпсии булаханан биһа олунньу алтыс күнүгэр оттон туох болар чемпионат республики күүстээх дэһэкин манна Дьокуускайга Модуҥҥа манна буолар онно эмиэ күүстээх киирсиилэри кэтээбит онон ол үс ие киирбиттэри республика сборнай испииһэгэр киирэллэр онтон сүүмэрдэнэммит чемпионат России Нерюнгрига Кырдьык, быйылгы Россия эһиилги Россия чемпионата Нерюнгрига ыытыллара быһаарыллан турар бытта. Быһаарыллан турар. Эмиэ Саха иһигэр диэхэ булла. Бытта. Саха иһигэр бастыыр. Саргылана Федорова икки нолга олус эрэллээхтик ылла. Онно дьэ ахсааммыт түт икки буолла. Интрига бар диэхэ да. Интрига бар диэхэ хөп балар түт иккигэ иһэллэр. Инники. Лия Сидоркевич, Элеонора Антонова. Лия Сидоркевич диэн Амма кыыһа. Арааһа ким аймаҕа буолуон сөп да. Аатырбыт Аммабыт ырыаһыттара. Сидоркевичтэр. Сиэннэрэ диэххэ. Буолу. Онно дьэ кини утары Элеонора Антонова, Элеонора Антоноваттан опыттаах, бытта. Опыттаах. Бэйэтин Ньурба кыыһа. Ньурбаҕа дьарыктанан саҕалаабыта. Онтон Уус Алдаҥҥа Ньурбаҕа кимиэхэ Семенов Иннокентий Ивановичка дьарыктанан саҕалаабыта. Онтон туохха Уус Алдаҥҥа көһөн интернакка тиийэн Котовцев Иван Степановичка тахсан билин онтон үөрэҕин бүтэрэн баран билин кимиэхэ Молоков Василий Николаевичка ГТУга. Тренер бөҕөтүн ааспыт эбит. Үһүс тренер. Томми баҕалаах дьарыктанаа. Күрэхтэһии буолатыгар кыттар, миэстэлэһэр. Аан дойду чемпионата ханна ыытыллара бу ыйга баарылар дии. Оннук. Бытта. Мин истибитинэн Пакистан эмиэ ылыы баҕарар. Пакистан эмиэ дииллэр. Пакистаҥҥа баҕар буолуу дииллэр. Даатата биллибэт. Онно баар манна Россия, Чувашия дииллэр. Или Уфа. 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 Эмиэ ылыан баҕарар үһү. Пакистан диye. Пакистан бытта. Пакистан оротон аан дойду чемпионатын көтүппэттэр. Көтүппэттэр, кытталлар. Кытталлар, биристээх миэстэ мэлдьи тиксэллэр. Тэнник күрэхтэһииник көкөө дьон буолара төшүй була. Айдыыга эмиэ. Буолбут сиригэр эмиэ сайдар, сайдар сиригэр. Пакистаҥҥа барыахпыт этэ була да. Тэҥҥэ буоллахпытына барыахпыт. Оп, сэнээккин олга. Онно дьэ 5-2 буолла. 5-2-гэ Ньурбалар Ньурбалар иннигэ түстүлэр, онон билигин ыарахан яһаннаах тирэх арта тахсаллара. Туманна Ньурбаттан Анна Саморцева эмиэ биир эмиэ күүстээх мадьыны дии. Эрэнэр күүстээх дэһэкин быйылгы финалисткара буолар дии. Уонна кини утарыттан аан дойду үс төгүллээх чемпион китэ Татьяна Баишева. Аан дойду үс төгүллээх чемпион көтө, аан дойду икки төгүллээх абсолютный чемпион көтө. Таня оттон быйыл Монголия ытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар бастаан баран түмүктүүбүн диэн иһитиннэрбитэ дии. Түмүктүүн диэн иһитиннэрбитэ аха. Онон Антон кисе сылдьар көрөргүт. Онно бүтэһик күрэхтэһиитэ диэн эппиттэрэ. Бу. Күстээх бу тугу федерация кубогар команда туһугар аты кэлэн бытта. Аты көрүөхпүт, көрөн истэн иһиэхпит. Көрөн истэн иһиэхпит. Таня Ата мин мин баҕа санаам хүрбэккиде бу. Хүрбэккиде. Мин баҕа санаам өссө тохтообокко киисиэхэ наада. Оннук була. Сонно кэпсэтии буолбута. Бэйэтэ кини тохтуон баҕарар, иннилиэн баҕарар. Бу көрүҥ ытык ыарахан буолар. Баар киисиэн да сөп диэн. Эрэл баар. Хоно! Дьэ-да! Татьяна Баишева мас биэрбитин көрбөтөхпүт ыраатта. Көрбөтөхпүт да буолуо диэххэ. Оннук ээ. Дьэ, Таня кыһыран эрэр манна. Ытаан хаһытаан эрэр. Онно дьэ Анна Соморсова көрөн эрэр бу Бэйэтэ да соһуйбут да. Соһуйбут Таня ытам испитигэр. Тарбахтаан кыйда дии. Тарбахтаан кыйда дьэрэ. Онон дьэ интэриэһинэй киирсиини билин көрүөх доҕоттор. Интэриэһинэй киирсиини көрүөхпүт. Анна Соборцева бэйэтэ Ньурба. Анна Соборцева эмиэ дьарыктаммыта. Аҕыйах буолла дии. Онно. Эмиэ баҕалаах сыл аайы бу кэлин күрэхтэһэбит. Күрэхтэһиилэр көтүппэт. Көтүппэт сборная команда баар. Кэлин сборы ааспыта былырыын. Да, да, манна Таня хире хара турбут онтон дьэ үс секундан кэлиннэр көмөлөһөн эрэллэр. Брат убайа Егор Баишев эмиэ кэлэн дьэ илиитин мускуйда, эмэрийдэ. Уонна дьэ билин иккис хапсыһыыны көрөбүт доҕоттор. Элбэх киһи манна дьэ туран кэлбит буолуохтаах. Уонна сенсация буолаар сенсация буолаары гынна. Хайдах Таня опыттаах мадьыны Кырдана бытты да. Дэ билин көрүөхпүт. Дэ билин баарылыга Таня билин. Яһанар ит түспүт кудук да. Түһэн түспүт. Үлэҕэ киирбитэ. Ону да адаптация бара сылдьар бу. Судебный приставтарга үлэҕэ киирбитэ. Уонна тохтуун диэн бу кини туох дойдутун чиэһин көмүскээри киирдэҕэ Дьарыгы тэтимэ арий урукку куту ботахлабыт да. Оннук. Дэрэ, ол үрдүнэн дьэ Анна Саморцева биир нолосаанан инникиһэр. Таня дьэ атаакалаата. Атаакалаата Саморцева ыыппат. Саморцева маһы ыыппат. Бастакы киисилэргэ маннык курдук этэ. Дьэ, оо, хайда! Эс того, тугуй? Анна Саморцева олох часкыйар да часкыйар үүтү көтүтэ баһаам. Онно дьэ сенсация буолла. Дьэ да. Сенсация буолла. Улахан сенсация буолла диэххэ сөп. Алта кигэ. Мин саныппар амалар манна олус бытты да. Бу хапсыһыыга кинилэр эрэнэ маһырытахтар дии. Оннук буолар. Кыйыны укта маһдьы буолтаатар, суоттана хаһдьы буолтаатар, билин ахсаамыт алта киэ буолла дьэ. Аммаларга уйалары уу-хаа киирдэ яха. Уон очко ыллылар да кыайаллар. Уон очко. Уже түөрт очко хаалла. Дэ аны эр дьоннор таҕыстылар. Эр дьоннор таҕыстылар. Онутон Аммаларга 60 киилэҕэ бытта. Уоллара оһох ахсааммыт билин икки сэттээх буолуо үстэ Икки сэттэҕэ Ньурбалар инники таҕыстылар доҕоттор. Ньурбалар инники таҕыстылар. Онон дьэ билин Амматтан Гаврил Уйбанов 60 киилэ уонна кини утары Алексей Архипов. Алексей Архипов бу эдэркээн уол бэһэ Дмитрий Савинтан биир маһы ылан турардаах. Вот да, оннуттан Дима Савин тулуктаһан туран кыайбыта. Ньоҕойдоһон туран. Опыт эрэ баар буолан диэххэ. Билин дааны уон ыйаһын бар. Дәрә билин. Уота бардылар. Оппа! Атамана мас төһө даҕаны Хаалбытын иһин ити охтон хаалла Ньурба спортсмена. Тэбилик маска баран ойоҕоскунан түстүн уже хотторуу бэриллэр. Быраабыланан. То спортсменнар трамвай ылбаттарын курдук оҥоһуллубут быраабыла. Биир атаҕын ин үөһэнэн тэбэ мистэххэ эмиэ хотторуу буолар. Тон Ньурбаларга инник урук уруккаттан күстээх спортсменнар баар буолаллар. Оннук отон бу хатырдарынан аатырбыт. Эмискэ кэлэн холуура хана да киирсибэтэ ол кэлэн бастаан ылыан сөп первенство олор оҕолорго сылдьан миэн оннук этэ. Первенство республика кэлэн эмискэ бастаан хаалааччы холуур ким эрэ. Оттон стабильность спортсменнар билэн элбэхтэр бар, конечно. Ол урут диэн этэбин. Айылҕаттан основном кыахтаах дьоннор элбэхтэр. То Амма була, то Амма хайаабыта ыраатта була. Сайдыбыта. Илин осана. Илин эҥэртэн хаҕаламмыта диэтэххинэ киһи ыспата буолуо дии. Урут Илин эҥэр команданы командный кубоктар буолар этилэр. Туһунан. Илин эҥэр диэн наар буолааччы. Республика диэн хуоҕата. Кэлиҥ буолар буоллаа дии. Кэлиҥ сүүрбэ сыл диир курдук. Ол иннинэ Заречный, Кубок Заречный диэн ааттанар. Чолоку дьахталлар иҥоохтор этэ, эмиэ арыы аҕыйах ыйаан этэ. Оҕолор, эр дьоннор билэрэннэр этэ. Онно илин эҥэр хамаандалар Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта, Амма буоланнар олох киирсии да киирсии буолааччы. Бырааска баран кэллибит. Ол ити илии ойоҕоһунан баран түспүт илиитин тоҥолоҕун кырдык хамсаппыт дуу, тоҥолоҕун туттар. Тамана федерация кубогар биирдилээн иһаннарга абытай утарыта киисилэр бааллар бытта. Бэһэми буолатылаабыттара. Туохтара, сулустара диэхэ сөп. Маарын Ариан Григорьевта. Ариан Григорьев уонна Дмитрий Савин хапсыһыылара. Ити уолаттар дьэ. Принципиально киэн табаарыстыылар. Ону то киирсэн киирсэн. Блин 2-1 Дмитрий Савин миэтэ кыайда. Бастакы маһын берен туран дии. Берен туран аха. Сайын Манчаарыга ми киссибиттэрэ ол не республика та сылааһы жо хаста уже. Тэйтинник кисилere принципиально соперник баара үчүгэй. Тоҕо ки сайдар. Хаан Ярославич кыммат. Төһөнөн манна үчүгэй күүстээх тугу аһааннаан Россия тиэгин миргэ тиэги чэпчэки буолар. Конкуренция туох киһи хайдыбат. Оппа, дьахсаамыт биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ буолла бу Алексей Архиповы этэн аарбыппыт. Уол бэлэмэ олус үчүгэй эбит. Эркэн уол илиитин туттан турар өссө уонна наныс туран сэрэбэй кини өттүгэр түстэ. Илиитин тутта иһин тоҥолоҕун. Ытымана чыйыл бакка Тэн киси буолар буолар бэп болута. Улахан ачыы ылбатын ылбатын диэн. Ыраастартын көрөллөр тоҥолоҕун. Тымнытар тугунан ыстараллар буолтун. Чөй да диэн ыйытар. Токурутан көрөр дьэ. Та ушиб им болон хөптү. Дьэ хаптаһыҥа баран түспүтэ. Ушиб иҥиирин кырата хайаабыт буолуон сөп. Кыайда дии. Олотун аһа бахан Бэһэтон Дмитрий Савин кытта киирсиилэригэр ахсаан биир бииргэ буолбута. Ону мин бу аттыгар олорбутум. Бу Архипов аттыгар. Ону үчүгэй баатык этэр. Биллим, биллим, билин кыйым диир. Билин кыйым диэн секундандар этэр. Уол ханаата олох күүстээх эбит. Ол гомотон үһүс кистик этэрдэ. Үчүгэй өйдөөн көрүү ханаада үчү уолу. Кэтээн көрүү ханаада. Биллим диир хатакая. Билбит була сүй. Алексей Архипов туһугар Алексей Оттоку Биһиктэн Сахалаата талбыт Герман Хеледиевар Алексей Архипов арбитры кытта кэпсэтэн Дэрэ биир-бииргэ тураллар. Уопсай ахсаан Ньурбалар сэттэ киэкэйин иһэллэр доҕоттор. Ньурбалар сэттэ киэкэйин иһэллэр. Онтон Аммаҕа кыйыр наада. Бытта. Бэһэ оттон Таатталар кыайдылар буолаах диэн ааппыт эр дьоно билин. Онно наоборот. туох булаалы уларыйааллар. Дьэ. Билин имиэттэн оннук буолуон сөп. Опа, ити бар дии. Аҕыс иккигэ доҕоттор. Аҕыс иккигэ Ньурбалар инники таҕыстылар уонна дьэ бу Алексей Архипов диэн уолу ох санаа манна дьэ уойан Николай Обоев курдук үҥкүлээн көрдөрдө. Дьэ да, эргэ уол эбит ээ. Бытта маннык уолаттар инник быһылан таһаланан хайыыллар. Күрэхтэһиини сэргэхситэллэр. Биһи харахпытыгар хатанна. Алексей Архипов төһө даҕаны травмалаах ыарыттар. Кини кыйта. Аны билин дьэ эмиэ бэрт интэриэһинэй киси болар. Егор Григорьев Амма уонна кини утары Иван Иванов. Иван Иванов манна секунданныр даҕаны, тренердир даҕаны, онно бэйэтэ эмиэ киисээччи. Ньурба тренерэ. Олору Ньурба олору дьарыктыыр. Дэ үчүгэй үлэлиир Бэйэтэ Амма. Амма буола. Барын күтүөт. Күтүөт буолан Ньурбаҕа үлэлиир дьар. Үлэлээбитэ 5 сыл буолла. Егор Григорьев манна Модуҥҥа дьарыктанар. Мохсоҕол кулуупка сцена тастыыраппа. Баатык дьарыктаналлар. Уопсай кыйыга Ньурбаларга икки эрэ очко наада. Бытта. Оннук. Икки эрэ очко наада. Өссө даҕаны хас да киси бар. Маны ааҕан туран 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 киси тухары иккини кыйыктарын наада. Олга мата манна бытта да. Данил Моисеевтара кыйын сөп эбит диэн көрөбүн. Туйхан Иванов уонна Егор Баишев дьэ баарлаах киси буолара буолуо. Бытта. Анатолий Баишев, Дьулустан Аржаков эмиэ үчүгэй киси биһитини күүтэр доҕоттор. Тэ билин дааны көрдөххө билин быһаарылла илик диэххэ Оппа, дьэ. Егор Григорьев. Егор Григорьев дьэ Аммаларга очко аҥарын аҕалла диэххэ. Маны хас биирдии киирсии иһин биир быһаарар дии. Бэһэ Таатта Мэҥэ киирсиитигэр били оҕолорго Игнатьев Алексей арыый атыннык буолбута буоллар, онно эмиэ оннук уларыйыы буолаалын сөбүтэ диэхпит. Тэритии хотторботоҕо буоллар. Дьэ, дьэ, дьэ. Дьиҥинэн олох хотторбот диэн бары саныыр тахтар. Оннук булла. Хаамай Быйыл аан дойдуну ол биир очкону септер уктамааттахтара дии. Бытта. Оннук. Оннук ырдьык ылбыта буоллар, оннук кыайыан да диэн буолар буолта. Ол Алексей былырыын республика Россия, мир, Манчаары. Манчаары барытын кыайарбын. Онно кэлэн бу кубокка кэлэн хотторон уйа. Аамай баарлаах. Командатыгар. Командатыгар. Ол эдэр оҕолор наһаа буруйдуур эмиэ. Буруйдаабаппыт. Просто оннук буолан хаалла диэммит. Бэйэтэ дьаҕай туох уол фанат. Бэйэ миэхэ уруй дьуута. Көрдүм да киирсибин дии. Тоннук буолааччы диибин. Ханаан түһэрэмэ диим. Күлбүтэ. Оксана манна дьэ биир бииргэ буолла Уйбаан Уйбанов ахсааны тэннээтэ. Манна интрига буолла. Ньурбалар олох балаһыналара тубуста. Билин кыайар түгэннэригэр дьэ очко аахса буолар оннуттан Ньурба бастаан да хаалын сөп курдук. Бытта. Арый эриллээхтик ыллаҕына биир хотурулаахтар дии Ньурбалар. Ньурбалар биир хотурулаахтар Үөһээ Бүлүүттэн бэһээт 19-ка кыттабыттара. Онтон Аммалар Үөһээ Бүлүүнү 19-ка кыайбыттара. Томпону эмиэ оннук кыайбыттара. Онон дьэ билин туох да биллибэккэ турар. Быйыл Манчаары буолан, били 4 сыл кэнниттэн арыы спортсменнар сынньаналлар иһин. Билигин бу Кубок Федерации элбэх спортсмен кыттыбата диэххэ. Кыттыбата уонна арыычча туохтук. Сиикэй оҕуста диэн. Но сезон хааланна. Чемпионат билимэ чугаһаата. Олунньуга буолар буллаҕына оттон Саҥа дьыл кэннэ күүстээх дьарык көрсө киирэхтэрин наада буолла. Или Саҥа дьыл иннинэ да. Иннинэ буолар. Иннинэ киирэхтэрин наада. Кэнниттэн киирдэх уже хойутугун. Билин уже билин уже кириэхэ наада. Уопса объему ыла туруохха наада да. Оннук бу. Эрэ киисиибит барда. Егор Григорьев атаакалар сойкалаан көрөр уонна ылар буолла буолахта. Кыйбай мунун тутар маһы. Яда киси була. Опа! Үстэ антехтырыан туран. Дьэ. Билигин ситтэ уонна уопсай ахсааммыт аҕыс үскэ буолла. Аммалар дьэ үһүс кыйылаах оскуолаларын ыллылар. Владимир Никитин, Владимир Виталий Воронов. Егор Григорьев. Да-да, блин, оттон тренер киси болар. Владимир Никитин таҕыста. Биир эбит түстээх мадьыны Амма хамаандатын биир лидерэ буолар. Эмиэ кыйтырыта уох айарбытта. Ариан Мээринейин кыайан тураттаах сири көрсө. Владимир Никитин былырыҥҥы чемпионат республики финалиһа. Үрүҥ көмүс призер. Утарсааччыта Виталий Воронов. Виталий Воронов былырын чемпионат республики эмиэ дьүөдүк киирсибитэ. Аан дойду чемпионун кыайбыта былырын. Иллэрэ хылгы. Иллэрэ хыл Покровскайга. Покровскайга. Э Покровскайга кыайбыта. Э былырын бу диэн буолар ба. Быйыл бытта. Сөп. Былырын диэн. Онно мен соҕотон турар. Ол гыматтан 15 килетри. Бытта. Били манна тоҕо хуоҥҥа тахсан исэһдьэр. Владимир Никитиҥҥа тоҕо хуонуттан бэйэтин боевой яһана. Тэһимиттэн киисини кэтэһэ били. Виталий Воронов оскуола даартан эчиллибит буолбат. Биир нолга кыһыл мунтан кисибит Никитин бастакы маһылла. Ото бу мас тардыыта сайдыбыта иһин быданнаата, усан хайаабыта. Ол гымматын саҥа иһин албастар үөскүүллэр туһуохтуу или манан бу уосай туох туох диэххэ приемнар иһин бүттүлэр диэн дуо? Оһох бүттэ диэн буота. Хас оны киһититтэн тутулуктаами. Ол киһи хараҕар көстүбэт туохтар бааллар. Мелочь. Туохтар. Кып-кыра мелочтар. Да, бааллар. Оны киһи хараҕар көстүбэт. Даже мин холобур көрбөппүн де. Оны кэлин ыйыттахха хайатаха биирдэ аны дьэ өйдүүбүн. Былырыын быйыл бу аас Хаҥаласка мастер-класс ыыппыппыт. Онно Семен Онуфриев баран Хаҥалас спортсменнарыгар туох ыыппыта мастер-класс. Ону бу биир упражнение бар, холобур стойка оҥорооһуна. Ол ону хадда оҥорон көрдөрбүтэ. Ону оннук үбүттэ диэн биир холуу тренинде биир даже холуу харах кытарыллыбыта диэбит. Кыра биир движение эбии оҥоруохха наада эбит. Учуотта табыллар диэбит. Владимир Никитин эрэллээхтик аҕыс икки нолга отто оннуттан дьэбирин ахсааммыт аҕыс төккө буолла. Аммалар кыра каралаан дьэ ситэн эрэллэр. Эккирэтэн эрэллэр. Дьэ бу киситтэн эмиэ элбэх быһаарыллар. Егор Баишев уонна Тулуйхан Уйбанов. Иккиэн да билин дьарыктаахтар мин билэрбинэ. Тулуйхан манна тренажерный залга үлэлиирди. Күн аайы эрчиллэ сылдьар уол. Күрэхтэһиилэргэ наар кыттар. Егор Баишевтан бэйэлэрэ заллаахтар аммаҕа. Онно эмиэ эрчиллэ сылдьаллар. Туруга үчүгэй Егор Баишев. Боевой диэх. Егор Баишев то аан дойду чемпиона дии. Узбекистаҥҥа кытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар бастаабыта. Баишевтар онно өргөйдөр этэ. Таня да бастаабыта аҕалара. Анатолий да бастаабыта. Ол сена манна дьэ Егор тулуппата диэххэ да тулуйханы. Анатолий Анатольевич Аммаҕа зал туттубута. Размера таҕас сэттэ да уон иккилээх сэндвич панелинэн. Сүрба хаҥа заллаахтар холбуурдарын иһэ. Аҕылытыр хыдьыппыт. Аҕылытыр открытие буолбута. Ну, условия баар дии хойун. Урут булан эргэ диэтигэр хайыллар этэ, эччиллиллэр этэ, арый кыра этэ. Ну, блин, бэйэлэрэ туттаннар билин да условиялара, тренажердара туохтара даҕаны барды барыта тупсан. Саха эрийэ оннук единственный была. Отборун иһэр оннук тренажерный залла. Ханан ыраах барбаккын, кэлбэккин диэ. Оннук. Дьиэтэн тахаттаҕына 5 метринэн залга бар буола түһэн да. Оннук 5 метр. Тулуйхан тутар ол гымача Егор Баишев бүгүн күннээххэ баһыйа тутар эбит. Иккини ол Егор Баишев уонна дьахсааммыт. Аҕыс биэскэ буолла үс эрэ арыт хаалла. 105-тэн үөһэ сыбыс ылабыт идэ. Дьэ бу киси буолара буолуо хата. Бытта Данил Моисеевы. Үчүгэй баатык дьэ олох тахсан иһэн тохтоон хаалбыта дии. Бытта. Тохтуу сылдьыбыта. Чемпионат республики 19 сылаахха кыайбыта. 90 кило. Тоҕус Россияҕа үһүстээбитэ. Онтон быһа арыйча. То өссө да эдэр. Те миэхэ эчиллэр. Тоҕус сыл эчиллэр. Оттон Эрхан Кузьмин диэн Эрхан Кузьмин эмиэ. Вот эмиэ. Аммаларта эмиэ. Быһыта таһаатын көрдөхө да, абытардаах бухатыр диэбитти да. Яһана сүүс улуктаах. Эрхан оҕолорго онтон республика абсолютный чемпиона буолар. Киниттэн эмиэ дигинэ элбэҕи кэтэһэбит па. Республика сборной көмүскүө диэн. Габаритынан да улахан Эрхан. Ыйааһынынан даҕаны. Аҕыс биэскэ ньурбалар. Данил Моисеев титулунан арыы улахан буолуо. Республика маастара, Россия маастара. Эрхан да деген үчүгэй. Эдэр киһи эбиллэн иһиэхтээх. Аннык. Үчүгэй киисини көрөр үһү. Дьэ, мас ортотун булуон наада. Үчүгэй кииси буолар буоллун. Дэ. Ол, өтөмүслэр. Онтон Данилга сэрэтии. Бары кудукта. Онтон быраабыланан инник дии тутустубут, маһа тустубут. Туттубут даҕаны захват ылан баран ыытыахтаахын диэн быраабыланан. Ону ыыппыт киһи сэрэтии диэн. Ото судьяларбын өйдүүллэр. Бэйэлэрэ киисэ сдьыы буоланнар киһи илиитэ маны хайыыр. Магнезия диэн сотуллаалар. Эбии оттуохха наада буолар. Ону туоххун сэрэтини олук ууран тураҥҥын хабааккын ыытаан буолар. Оннук. Айдыга хоох диэн. Дьэ киси буолар буолла Данил Моисеев эдэр утарсааччытыгар мөҕүттэр. Дьэ, мас ортотун булла. Оппа! Данил Моисеев. Бу кэннэ, дьэ, бүтэрэннэр. Биэс ыйааһын баар. Аммаларга Дмитрий Нестрой бар аан дойду чөмпүйүөнэ. Хэмэн Петров, Мерсияс Пахомов, Михаил Дьячковскай, Анатолий Баишев. Мен саныахпа хадара Баишев уонна Аржаков киисилэрэ Быһаарар курдукта. Быһаарара болоо. Нестрой Дмитрий аан дойду чемпионэ. Эмиэ эмиэ Узбекистаҥҥа эмиэ бастаабыта. Үрдэ опыттаах спортсмен. Олорон биэрдин бырастыы гыммат. Өтө универсальный спортсмен моли. Тугу баарын оҥорор. Тутан да киирсэр. Стойкалыан да сөп. Эрэ Данил Моисеев көрсүһүүнү баһылаан көһөлөөн иһэр Эрхан Кузьмин кытта көрсүһүүтүн Дьэ биир нолга нол бииргэ диэхэ. Күөх мунуттан Данил Моисеев бастакы маһы ылбыта. Билигин дьэ иккис. Киси. Ти перестартовай диэн дьахай туох буолар. Те дьарыкка хардах билэмнэммиккинэн не захваты талааһын тутааһын үрдээх долгутуулаах буолар. Данил атакалыыр. Оппа! Дьэ доҕоттор. Ахсааммыт 9-5-кэ буолла. Ньурбаларга биир эрэ кыйы хаалла. Биир эрэ кыйы. Онтон дьэ онтон аммалар хотторор бырааптара суох. Диэхэ да. Биэс киси хаалла, биэс бэтэрээннэр. Бэтэрээннэр барытын быһаарар буоллулар доҕоттор. Онон дьэ интрига бар биһиэхэ. Бүгүн күннээхэ интрига бар. Ньурбаларга биир өскө хаалла. Дьэ. Так, помощка киирдилэр. Дмитрий Неустроев, Амма, Кыһыл Түтэ, Харбанов Анатолий. Харбанов Анатолий эмиэ көрбүппүт ыраатта. Дмитрий Неустроев былыргааҥҥа дылы эр дьоҥҥо киисэр этэ дии. Ветеранскай туохха сааһан туолан баран иһин даҕаны кини эр дьоҥҥо киисэр этэ. Билигин дьиҥинэн бу кубокка дьиҥинэн алта уоҥҥа кэлбитэ. Эр дьоҥҥо кыттаары ону кыайан түһэрбэккэ бэтэрээннэргэ алта уон миэстэ киирдэ. Мас тардыспыта олус ыраатта дии. Үрбэччэ сыл буолла дии диир этэ да. Нестроев. Нестроев да. Э буолан мула. Үрбэттэн тахха да буолуон сөп. Сааһаттан түрдүн иккиде Э үрбэттэн таҕыстаа дии. Сааһа түрдүн иккиде. Сааһа түрдүн икки. Дьэ, бу кэнниттэн Ньурба уонна Амма хамаандалара кэнниттэн үрдүкү лигаҕа Таатта уонна Чурапчы сборнайдарын киисилэрин көрүөхпүт. Онно эмиэттэн интрига бар диэххэ сөп. Неустроев олус холкутук эрэллээхтик ылла икки нолга уонна дьэ ахсааммыт уопсай ахсааммыт тоҕус алтаҕа Аммалар эмиэ чугаһатан эрэллэр чугаһатан эрэллэр хаалбыт түөрт киһини барытын кыайдахтарына биирдэрэ бу ньурбалары кыайаллар онтон ньурбаларга биир эрэ кыайыылаах биир кыайыы Бэһэҥҥэ курдук буолла да хартыына буолар дуу хардах дуу Таатта уонна Мэ хаалас кисилэрин курдук ардара балаһыанньа буолан эрэр. Кимнээх таҕыстыларый? Петров Семен. Амматтан. Семен Петров уонна Гаврил Николаев Ньурба. Семен Петров оскуола даҕаттан эмиэ эчиллэр буолла. Республиканскай турнирдарга то үсүгэрии кирээччи. Оскуола даҕаттан школалаах. Семен Петров! Бу кэлтэн Пахомов Мессиас, Попов Игорь. Дьэ. Бардылар. Уксана. Стойка диэн приемына. Дьэ, Хэмэн Бөтүрүөп. Олус эрэллээхтик диэхэ да. Сэттэ тоҕуска буолла. Мерсиас Пахомов Игорь Попов. Дьэ биир эмиэ киин хапсыһыы буолан эрэр. Мерсиас Пахомов Амма уонна кини утары дьэ Игорь Попов Ньурба. Уопсай ахсааммыт тоҕус сэттэ буолла. Амма, Аммалар олох чугаһаттылар, чугаһаттылар, ситэн кэллилэр. Мерсиас Пахомов Оскуола сылдьан оҕолорго Первенство республики кыайыылааҕа, тоҕон тоҕус сыллаах ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын оҕолорго чемпионы оҕолорго. Дьэ, Игорь Петров онтон бэйэтэ Ленскэттэн төрүттээх буолар. Онтон били Ньурбаларга күндү күтүттэрэ. Онно үллүү хамныы сылдьар. Бу иннинэ боксанан дьарыктанан Аа, боксер. Боксер дии. Но маска кэлбитэ иһин узур аатта. 5 иң хыл буолла кычаалды. Күүстээх уохтаах оттон бэйэтэ уруккатта. Опыттаах диэхэ. Дьэ. Элитаҕа баар диэхэ да. Ветеранскай элитаҕа баар. Оннук бу. Оннук, оннуктан дьэ тэҥ хатыһыы буолара буолуо диэн биһи күүтэбит. Игорь Петров кыайда даҕаны Ньурбалар бастыыллар диэбэппин Ньурбалар балаһыанньалар олус үчүгэй буолар бу Амманы кыайаллар. Онон дьэ бу кииситтэн эмиэ элбэх тутулуктаах. Дьэ. Старт идет. Дьэ, мас ортотун булуон баҕарбат олох. Миссиас Пахомовку Игорь Поповку. Миссиас Пахомовтар Барбиту. Игорь Поповка. Дьэ, бардылар. Тэбис тэҥнэр. Миссиас Опа! Игорь Попов! Дьэ да. Ыытан хаатан уол да уол дии. Аха. Бэттэхэ киисини көрдүбүт. Дьэ да. Биир очко хаалла Ньурбаларга. Биир очко хаалла, очко оҥорон уже. Очко оҥоро диэхэ. Бытта. Очко оҥоро турар. Кыйда да Игорь Попов герой буолар. Оннук ээ. Онтон дьэ аны билин секретарь секретариат күүскэ үлэлиэн наада дии. Бытта. Бары утары командалар бэйэ-бэйэлэрин кыйсан биспит буоллар. Холобур, Үөһээ Бүлүү Ньурбаны, Амма, Үөһээ Бүлүүнү качество буолар. Оннотон 2-0, 2-1, сэрэтии, гетие ахсааһын буолар. Онно дьэ секретариат бэлэм олорор буолуохтаах. Ол гыматан Аммалар манна Мерсиастан элбэх эмиэ сулуктаах. Оннук. 2-0, 2-1 диэн элбэҕи этиэхтээх онно. Мерсиас тоххомонааччы. Сейчас пока сааһын ыраатта бытта түөрдөн түөрдө үһэ буолуохтаах да биһи ботох буллаана уонна дьэ быһыыта таатынан дьэ манна бэрэ олтаттан ордук диэхэ олуктаах олуттаттан Оннук. фора берин сөп Постоянно эрчиллэ сылдьар. Хапсаҕай кэмиэ киисээччи бытта Амма туһугар оннук Петр Алексеев буоллун Федерация кубога буоллун эмиэ тахан киисээччи Куһааны оохтук диэн хөп Олох бастакы көрүҥэ тустуу буола кини. Тустуунан оскуола аһайатаҕа дии. Эмис дии. Амма миһэ. Амма миһэ, аха. Онто ити улахан кылаастарга маска киирсэр буолбут. Тохсус сүүн кылаастартан. Эрре. Дэ. Туох буолар дии. Эрэ мас ортото турар. Мирсияс атаакалыыр. Мирсияс Поккус. Оксана дьэ! Уонна! Уонна доҕоттор Ньурбаларга дьэ. Игорь Петров олох эмоциятын көрөбүт. Ыһыы бутай мааны. Маҕан олох эргитэ сылдьар. Уонна дьэ биир стратегическай кыайыы буолла. Билин дьэ уопсай түмүккэ хааһы да халамат буолла. Сирэй көстөн Ньурба кыайда диэххэ. Михаил Дьасковский, Сергей Данилов. Вон, сэттэҕэ буолла. Дьэ да. Аны билин Ньурбалар хаачыстыбалар үлэлииллэр бытта. Ньурбалар маннаттан 11 ду 12 ду кыйылыннахтарынаттан бастаан тахалар буолуо дии. Уопсай. Секретариат. Секретариат дьэ. Биһи быһа хаҥарым хайын. Суот учуот бэти билин буолуоҕа. Уонна дьэ манна Ньурбалар үөрүү көтүү. Көрдөххө. Кимнээх таҕыстыларый? Михаил Дьусковскай, Амма, Кыһыл муннук уонна кини утары Сергей Данилов олорор бу. Аҕа маастаах ветеран. Утасаачта Тоня Михаил Дьусовский эдэр бытта. Аҕа сыллаах буолуохтаах. Аҕа сыллаах Михаил Дьусовский. Оскуола диэн атах оонньуутунан мастер. Мастер атах оонньуутун куобахха дуу. Атах оонньуутун мастер кэлин сылларга маа сөбүлээн тумас. Эдэр бэтэрээн Икки киси хаалла. 95, 95-тер олороллор бу. Онтон 95-тен үөһэ. Михаил Дьячковскай. Михаил Дьячковскай. Икки Рус эрэллээхтик онуттан ахсаамыт уон аҕыска буолла. Билин бу хапсыһыттан эмиэ элбэх тутулуктаах доҕоттор. Анатолий Баишев Саха сирин саарына биир легендарнай диэхэ бытта. Оннук. Онно кини утары Дьулустан Аржаков бу уолаттартан бүтэһигин былырыын Покрусыга киирсибиттэрэ онно кино саанан Дьулустан кыайан турда. Бытта. Баишевы, Баишев онно таҥа ыдьарыта курдук көрөр көрбүтүм. Дьулустаан Аржаков ото эмиэ эдэр. Төрдүнтэн хаҥа тахсыбыт спортсмен буолар. Бэтэрээн. Анатолий Анатольевич Анатолий биэһин сэттэтэ да. Дьэрэ Анатолий Такалар уна биир нолга. Башев. Беккалла. Анатолий Башев, Дустан Аржаков. Яһандарынан оттон хин араа-бараа булуохтаахтар да. Бытта. Тэҥ соҕус Дустан оттон саһанан лаппа эдэр. Эдэр бу түрден таҥа тахсыбыт. Эдэр битэ. Онно дьэ олохтоохтук кэлбиттэн ол буолла бары бэйэ-бэйэлэрэ үс команда үөн бэйэ-бэйэлэрин хардарыта кыайсан истилэр. Дьэ, үс команда бэйэ-бэйэлэрин хардарыта кыайсан бистилэр доҕоттор. Аны оскуолалары да Амма, тэбистилэр. Үөһээ Бүлүүнү, Үөһээ Бүлүү, Ньурбаны, Ньурба Амманы. Дьэ, киси батта, Дьулус атаакалыыр, опа! Уонна манна дьэ, Анатолий Баишев. Дьэ, барыта тэбис-тэҥ буоллулар доҕоттор. Уонна билинчэ секретариат үлэтэ саҕаланна. Бастакы лига манан түмүктэннэ. Онтон биһи дьэ кэпсээн иһиэхпит. Первая лига барыта 19 ахсаанынан түмүктэннэ дии. Быттачы ким баҕарда? Томпо хайаларыгар эрэ арыы улаханнык хотторбут буолуон сөп диэн. Адьара саныыбын. Секретариат көрөн баран хайыах биллэриэйи. Иһитиннэриэҕэ биһи ону эмиэ эһиэхэ этиэхпит. Аны билин дьэ дьэ үрдүкү лига, ол эбэтэр высшая лига хамаандалара таҕыстылар. Таатта уонна Чурапчы. Рукаттан дьэ бу хамаандар дьэ илин-кэлин түсүһэллэр. Бытта. Ол гынан баран дьэ кэлиҥҥи бу аҕыйах сылга Таатта хамаандата лаппа бытта. Күүһүрбүт курдук үлэ барара биллэр-көстөр. Онтон Чаар оонньуулара быйыл Таатта буолбуттар билигин онно даҕаны эбии туох буолар бу кинилэргэ. Алексей Ларионов аан дойду оҕолорго чемпиона арыллан таҕыста. Команда манна начальнига, тренера диэххэ Алексей Молуков буолар. Алексей Молуков бу Чурапчылар эмиэ түмэн бытта мас тардыһыыга дьэ. Таара аҕа диэн эмиэ бэлиэтээн көрөбүт. Команда түмэһини диэн оттон оҥорооһуну диэн эмиэ биир улахан үлэ буолла. Улахан үлэ буолла. Улахан үлэ. Мээнэ киһи эмиэ хайаабат инник кыайан бүтүн ыарахан спортсмены баатын кытта үлэлэһэр. Уолаттар сирэй көстөр утарсааччыларын кытта илии тутуһаллар. Оттон бэлиэтээн көрөбүт, манна Таатта уонна Чурапчы хамаандалара толоруулар эбит. Бу биир даҕаны Ханан эрэ туохтара пробеллара суох, барыта толору хамаанда, онон дьэ бэттээхэй киирсиини көрүөхпүт. Оттон маны аатынан-суолунан кумааҕыга ылан көрөр буоллахха, Таатта арыый ордук курдук да. Бытта. Оттон оннук аха. Ордук курдук соҕойо манна киниэхэ чемпионнара ааттаах суоллаах уолаттара элбэхтэр курдук. Оһуоба эр дьоҥҥо. Оһуоба эр дьоҥҥо олус үөрдэр. Мин оҕолору көрүөхпүт. Саяна Спиридонова Таатта, Светлана Молокова Чурапчы, Аҕыс бэскэ Саина Филатова Таатта, Юлия Прокопьева Чурапчы, Аҕыс бэстэ Күһэй Анна Карагандарга Виктория Хархатканова Таатта, Татьяна Попова Чурапчы. Чурапчылар күөх муннуктан тахсыахтара. Таатталар кыһыл муннук. Владимир Баишев, Тааттас Гаврил Сивцев, Чурапчы. Иннокентий Попов, Эрик Пермяков, Сентона. Антон Беска, Василий Чемпин, Пантелеймон Потапов. Аҕоһоҥҥо Константин Жирков, Рустам Карпов. Тоҕоһоҥҥо Дмитрий Макеев, Айсен Елисеев. 105 киилэлэр Семен Степанов, Николай Сивцев. 125-кэ Никита Татаринов, Айсен Старостин. Ыарахан ыйааһыннааҕы дьоҥҥо Владимир Михайлов, Вячеслав Федоров. Убаастабыллаах ветераннарбытыгар киирэбит 65-кэ Петр Винокуров, Александр Сивцев Чурапчыттан. 75-кэ Владимир Басов, Илья Дадаев. 85-кэ Афанасий Матаннанов Татта, Александр Ноев Чурапчы. Утарсылар бааллар эбит. 95-кэ Николай Власов, Иван Винокуров даҕаны, уонна тоҕон Урапчы даҕаны, Турианна ветераннарбытыгар тренергэ даҕаны, Тааттаттан Гаврил эр дьоҥҥо даҕаны. Кычкин, Чурапчыттан Оннук. Алексей Егоров. Хамаандалар сүүрбэһиттэ кыттааччылара барыта бааллар. Дьэ, уолаттар саҕалыыллар. Оттон манна сорох Күөн көрсүөхтэрэ. сылларга федерация кубогар эр дьоннор түмүктээччилэр диэбит да. Оннук буолааччы ха. Быйыл Бүгүн оттон буланы нүкөдөхүнэн дар бүтэрэннэр. систиэмэти курдук ойын болан дьэ болла бола. Уолаттарбытын помоска ыҥыртыыбыт. Арылхан Горохов, Альберт Бэһин киирилээх Макаров. уолаттар ыҥырылаллар. Арылхан Горохов Таатта уонна Альберт Макаров Чурапчы. Альберт Макаровтан бэһэ ыытаан хаһытаан абытай этэ бу кыһыл муннуктан тахсар уол. Киирсэрин көрдөххө. Эдэрдэр усанан эмоциялар ынырык бутта. Оннук. Уусунан техникаларынан Илии тутуһаллар туохтарынан инде. даана дьаҕай. Аха. Дьэ, бастакы хапсыһыы. Оппа, бэйэн киллэ уоттарга дьэ бастакы маһы Арылхан Горохов ылла. Таатта. Иһиттэн ылан эрийэнди. Онтон саҥа холбоммут. Баҕар, билбэккэ олорор көрөөччүлэр бааллара буолуо. Оннуттан санатабыт. Саха Республикатын мас тардыыга федерациятын сыллатыы тыллар кубога буола турар иккис күнэ. Үрдүкү лигаҕа 5 хамаанда, бастакы лигаҕа 4 хамаанда. Оннуттан күрэхтэһиибит түмүктэнэн эрэр. Үрдүкү лигаттан Мэҥэ Хаҥалас хамаандата бэһэ номнуо бастаабыта. Бытта быһылы бастаабыта. Ол курдук кини намнары Чурапчылары, Таатталары айа тутан былырыын эмиэ мэҥэлэр бастаабыттара, быйыл эмиэ кинилэр эмиэ инники таҕыстылар. Онтон биһин битэр бу Чурапчыны Таатта хамаандара дьэ ким иккис миэстэни ылар иһин киирсии буола турар. Икки илин эҥэр улуустара ыаллаһатар оройуоннар дьэ киирсиилэрэ буола турар. Оннук. Дьэ, уолаттар. Бу тяготын. Макаров атаакалыыр. Оппа! Ити. Ок, манна дьэ кыһылга биэрдилэр. Тоҕо диэн оттон бастыгынан оҕунна диэн да. Күөх бастыгынан Күөх оҕунна дииллэр. оттон оҕунна уонна саннытынан түстэ диэн. Ханныгынан ити түстэххинэ туора маска түстэххинэ хотторуу быраабылана. Манна тона кубик кэлэн түстэ челлендж протез протез манна процедурата иһин уһун соҕус мастардыһыга тоҕо диэн маннык илиинэн суруйаллар бытта кумааҕыга Протез суруйаллар. Протез толороллор. Онно камераны ылан көрөллөр. Протеһы. Тоҕо хайаан даҕаны суруйуохтарын нааданый? Быраабылаҕа инниктиэн урулла сылдьар. Бумажно. Онон ол тренер дуу, секундант дуу үчүгүйдүк быһааран биэрин наада буолла. Бу амаҕандас бу балаһынньаҕа мин сөбүлэспэппин диэн да. Мээнэ хатлааны көрөһөн диэн буолбакка. Оннук. Эрэ биир-бииргэ күөххэ биэрдилэр. Манаттан кыһыл муунтан киирсибит Арылхан Горохов кыйдым диэн хаһытаан эмоция бэйэтин күүс уох бэйэтин таһарда балаапыт да. Ол Таһарда булахтаана өссө да баара булу. Дьэ да аны Сэрбей манна Чурапчыларга түстэ күөх муннукка. Тиже бастаан бастакы киирсиигэ иһиттэн олбут киһи. Ото ким иһиттэ олбут тягатын баһыйда була дии. Билиме Жеребьевка баҕарыны быһаарыга. Кома уолаттар биир хамсаныы оҥордохторуна би. Түргэн. Хамсаныы быһааран биһиги кыайыыны. Бу оҕолор техникалара иһин олох үчүгэй диэн көрөбүн олох тугу барытын аһатыыллар. Кинилэр тренердэрэ оҕото күүскэ үлэлииллэр буолар. Республика диэ сүүстэн таха тренер үлэлиир. 107 былырыын ааҕыбытынан. Үксүлэрэ оҕо тренердэрэ. Биэт резервэбит баар буоллаҕына оҕо тренерэ күүскэ үлэлээтэҕинэ Саха сирин сборнайдара хаһан да хотуруохтуруо диэн. Ото уопсай аан дойдуга конкуренция диэхэ нууччалыйтаха эн көрөргүнэн билиҥҥи туһунан төһө сытырхайан иһэрий? Опа! Аралхан Горохов Үчүгүйдүк кыайда. Таан дойдуга били бастакы сыл чемпионат мира элбэх бай дойдуга биледи. Саан сейин хуоҕардааны. Үчүгэй күрэхтэһэ ааспыта чемпионат мира уон түөрт сыллаахха. Онтон хаамыы тулуурдаахтара хаалла диэхэ. Билин Киргизия хамаандата онно биир эрэ медаллаах этэ. Билин була хас ыйааһын бастыыр иккис буолаллар дии. Россия хамаанда кэттин наар иккис буолаллар общий командаға. Ото Европа чемпионатыгар быйыл ото команданан кыайбыттара. Россия командата быһаҕас тиийбитэ. Кэккэ причинэнэн. Онотон Монголия команда эмиэ күүскэ Монголия эмиэ күүскэ үлэлииллэр. Быһаас кэлэннэр сбор ааспыттара дии. Амма Антон Анатольевич базатыгар кэлэн специально сборданан барбыттара. Ону ол сбор туолаата аҕай диэбиттэрэ. Онтон ону ымсыыраннар Казахстан командата кэлиэхтээх аны. Сбордана Аммаҕа Анатолий Анатольевичка. Эмиэ оннук. Ону то Антон Анатольевич заала наһаа улахан оһох. Ону кинилэр сүрбэччэ спортсмен ыытаарыналлар. Ону оннук кыаллыбат Баппаккыт дии. Баппаккыт дии була. Ол арыйчы хаамый туохтаргытын туохтаргытын итинниме. Ону кэлэн сбор аһыктаахтар Казахстан команда. Евгений Говоров. Дэрэ бир нолга Евгений Говоров Чурапчы бастакы маһалла. Уопсай ахсааммыт өтөн биһиэхэ биир нолга таатталар никэ иһэллэр. Таатта командада Кубок Федерации бастык дьуудай. Бастык дьууда. Дьахасыллааха. Мен точно этэрим бу уонча сылаата точно. Уус Алдан хаста төгүл Уус Алдан биэстэ. Биэстэ ууруччу. Биэстэ кыйбыта ууруччу. Уус Алдан командата чуолаан старший тренердэрэ Иван Степанович күүскэ үлэлээн, тоосай улууһунан батта үлэлээннэр дьэ улахан кыайыы этэ. Ону Уйбаан Степанович кэпсээччи хамаандатын хайдах хомуйарын баран ола дьиэлэри тиийэн оҕонньордоруттан туох көҥүл ыллан диэбит курдук Оннук. Дьэ хаһаайкатын холобуйда барар була күрэхтэһиигэ. Оҕолору үчүгэй баатыр кэпсээбитэ. Хамаанданы хайдах хомуйарга ким эрэ массыына оҥостоһуттаана тиийэн эмиэ илдьэ бараллар да дьарыктаах уолаттарынтан. Барытыр онно булаттаммыта. Оройуон аайы, улуус аайы. Оппа, икки нолга. Евгений Говоров. Олла, оны тахсааммыт биир бииргэ буолла. Тэҥҥэ баран иһэллэр. Кимнээх 60 килилээх уолаттар Ариан Неустроев Таатта уонна Владимир Герасимов Чурапчы. Уолаттарга тон сэттэ яһан баар. Дьахталларга алта. Эр дьоҥҥо тоҕус ыйаһын уонна ветераннарга биэс. Уопсайа хүббэһэттэ. Ариан Неустроев Владимир Герасимов. Биир биэс сылынан улахан дьоҥҥо көрүөхпүт буолар. Буолан хаалан тураллар була. Оннук. Тыллан. Оттон быйыл, холобур, быйылгы сыл түмүгүнэн бастыҥ мадьыны диэн эмиэ талыллыбыта дии. Бытта федерация. Ол Сахада уопсайынан спорт лауреаттара талыллыбыттара. Онон мин билэрбинэн дьэ бастыҥ мадьыны Сахада спорт лауреатынан Семен Борисов буолбута. Оннук. Оннук. Семен Борисов быйыл улахан күрэхтэһиилэри барытын ылла. Россия чөмпүйүөнэ, Манчаары чөмпүйүөнэ, аан дойду чөмпүйүөнэ. Оннук. Бэкки аастаах Эркэн Горнай уола. Семен ото эмиэ дьарыктаммыта сыраласпыт ыраатта. Оннук. Оҕолорго, молодежтарга Барытыгар да? Барытыгар ити киирсэн сыралаһан. Специально оҥостон, дисциплиналанан, дьарыгын көрөн, вплоть до питания диэн барытын. Дэх сыаллаах-соруктаах буолан тонник ситиһии кэллэ. Укса, спорнай, спорнай. 90 градус эргийдэ мас. Онно спорнай бэрилиннэ. Арбитр Максим Бубякин бу эдэр судья Эмиэ кэлин күрэхтэһиилэри көтүппэт. Опытыттар опытыран иһэр. Үчүгдүк судьялыр. Бу холобур. Тэбээтэ холобур мас тардыспата ол. Күстэр дэһэтин улахан кытаанах финаллары бардын кини уттабыта Бытта. Оннуттан дьэ наадалаах киһиэхэ хэрэтии биэрэн холобур сорох судьялар толлооччулар эмиэ ыарахан. Ото бу Максим Бубякин. Манна туох буота буолааччы, эмоция буота. Ну Бары эниин көрөн турдахтарына судьялыыр ыарахан. Икки түтэн ыһыы Холкутук удьалыылар. Тарбах, тарбах үөрээһинэ буолла. Оппа! Уонна Туора охсон. Кыайыыны истэ. Ариан Неустрой. Владимир Герасимов. Барыстыгына Чурапчы. Секунданнар үлэлииллэр. Таатта хамаандатыгар секундан Петр Петрович Стрекаловскай. Быйыл күүстээх тренербит. Олорго сыл аайы оҕолор таһааран иһэр. Быйыл бастыҥ уола Алексей Игнатьев Манчаарыны аан дойдуну Россияны кыайда. Ну, эти видеолар устааччы мне күрэхтэһиилэргэ телефон бар. Ону ким Петр Стрекаловскай киһи эриэн ыйытааччы. Мин уоттарын видеоларын уһуллум дуу, көрүөм этэ диэн. Оттон дьиэтэр танара үөрэтэр баһалаах. Оннук бу. Эбэһээт Тренер бары инник эрийбэттэр. Булбатахтарына хайыылар. Көрдөһөллөр дьэ. Стабильно штампуйдаан иһэр диэххин. Спортсменнары. Таһааран иһэр. Ото бу күөх өттүттэн секундан Семенов Юрий Орто Халыматтан төрүттээх уол Чурапчыга көтүөт Сылаҥҥа. Ону бэйэтэ баһаарник. Ону бу оҕолору бэйэтэ босхо бэйэтин баҕатынан дьарыктыыр. Хамнаһын суох. Общественный. Общественник вообще хамнала хас да үлэлээтэ. Ну то хамнастаныан баҕарабыт, конечно, онно үлэлэһэ дьыбыт. Уоттар маһы тэннээмээр ыллар, олороллор. Ким да иннин биэриэн баҕарбата өйдөнөр. Дэ бардылар. Асамыт 0-1-ге. Чорчуола кыайан иһэр. Оу, көрдүгүт. Сыһа катык. 1-1-ге. Чурапчы түттэн манна кубик кэлин түстэ челлендж. Манна дьэ Сем Олукап билин баран Протез. Протез бакачылаах манна ме. Аччылаах. Күрэхтэһии тугуттан тутулуктаах протез. Уровеньтан. Республиканскайга 5 мээх 1 тыһыынча. Россия кыччаабыта 2 тыһыынча була. Манчаары үнүтүөр 10 тыһыынча тиийэ Чемпионат мира эмиэ 10 тыһыынча. Курдук. Оттон төһөнөн ыарахан оччонон мин саныахпар үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэн эн холобур биэс бэһэх буллаан оттоммутта. Бырака бара туруохха сөп булла. Хан видео хапсыһыгаттан ытырсан көрүөххэ сөп. Шанс көрдүөххэ сөп онтон дьэ. Ари эрэллээх булахан чахчы сыыһа баар буллаҕына дьэ. Протез суруйуохха сөп, быраҕыахха. Оннук. Спорнай диэн буолла. Дьэ манна. 90 градус эргийбит мас. Быраабыланан холуура мас 90 градустан аһарда даҕаны. Биир херети бириллиэхтээх Кыһылгы биэрэллэр дуу? Күөххэ. Таһаттан туппут, оны эрийбит. Таһаттан рычагтаах диэн буолар. Эрийэргэ. Киниэхэ хэрэтии буолуон сөп. Иһиттэн олорон эрийиэххэ сөп Иһиттэн эмиэ хоруйан эрийиэххэ сөп. Онно то судья көрүөн наада. Киһим балыллан хаалардан да. Онно эмиэ балыллан хаалап. Оннук өйдөөх уолаттар туохтаах атын хайыахтарын сөп оннук. Буолуон сөп. То оннук наһаа оннук такааччы туох. Ким да оннук хоруйан аһары хайыы. Та быраабыланан бу мас ортоту туруохтаах дии. Ортотуттан хаалыахтаахтар дии. Үчүгэйдик стартааралар итидик арыычча бээлэри тутан олороллор. Ини худья көрөн эритии бириэхтээх дии. Опа! Дьэ, күөх Уже Ок, манна бараҕаарыннар эмиэ. Барахтахтарына хим биир ити эргийдэ дии. Хим биир еще икки сэритиитэ буолар ити буолду. Тоҕо таһыттан эриллэр. Билиҥҥи быраабыланан ди түргэнник хамсаныы буолар ди туора иккиэн сүүрэллэр ди туора холуура ону охтон баран биир ылар ди түргэнник онно тоҕо таҕыста даҕаны уже эмит туох кыайыы бэриллиэн сөп. Хатлаһаны көрүөххин Аны көбүт. Бытта күөх кыйда диэн биһи көрдүбүт. Күөх кыйдаҕай. Итини хотторон иһэннэр инник эмиэ инник эрийии буолааччы. Үрүн ити туох көрдөөрү. Кэлэн туругунан түһэрэҕин, биир Ол кэнниттэн билдэ. Хамыыһыйа камераны көрөн боппуруоһара. Дьэ, эппиппит кудугуттан күөх кыайда уонна чурапчылар 2 1 ахсаанынан инники таҕыстылар. Рианан дьэ 65 килилээх Уолаттар тахсаллар. Ньургун Нестроев кыһыл муннуктан уонна Алексей Илларионов Чурапчы күөх муннук. Алексей Илларионов тан быйылгы Монголия атыллыбыт уолаттарга аан дойду чемпионэ буолар дии. Манчаары призера. Ол гыммыт бэһэ манна хотторор этэ. Хотторбута. Яһана риһятында хайдахту. Яһана ри көрө Яһанын То хаха хэрийэр устунан киисэр хим биир туох. Аан дойду чемпиона буолун даҕаны. Буолун даҕаны кыайаан диэн буолуох. Мен үһүс, төрдүс нүмерге да хотуруохун сөп. Тэҥнэр эбэт. Яһан айы уончалы киһи. Тэҥ буолаттар. Алексей Илларионов маһы бэйэтин диэки тардан олорор. Хатанан баран диэн дииллэр да. Оннук хатанар. Бэйэҕиттэн хатанар туохтаах, барыстаах буолар. Дьэ, Сүбаты булла. Оппа! Ол бииргэ. Түргэн хамсаны. Туора хаҥас тиги сүүрэ. Сүүрэҕин үтэрэмис. Оттон аан дойду чемпионатыгар баран опыт бэйэтин ылан кэлэллэр була. Оннук. Спортсменнар. Оннук. Сири дойдуну көрөллөр. Тоҕо оҕусунан үчүгэй бу. Оҕо хайдарыгар. Онотон Кругозор да хайда. Кыргызстар кытта киисиэмиэн бытта. Оннук. Антас туспа. Кыргыз буолла даҕаны иһин бириттэн күүстээх диэн буолар. Өйдөбүл баар эмиэ билиим бытта. Оннук. Отон кыргыз да отах уопсанан хас биирдии туспа омуктар психологиялыын туохтар атын буолар. Хаддара атын маат кииселлер. Стартыылар атын, манералар атын короче. Атыннык. Атыннык токуйдулар. Ол кыргыз командата босхоттон түһэ сатыыр. Босхоттон. Эмискэ түһэн. Көрөр. Ол тугу олох баҕалаабыттар кинилэр. Чисто бар оннук. Свободный старт. Да, свободный старт. Оттон оннук кисини көрөгө хадаар эмиэ интэриэһинэй соҕуспута. Оттон биир түнэн эмиэ курдук команд эмиэ туох интэриэһинэй биир түнэн эмиэ. Оттон улахан киси буолбаппыта. Олох 2-3 секундалаах киси да. Оттон түргэн маайа. Сразу хаалар биир үтүөр, биир үтүөр. Ким старды ылбыт тиэйи курдук. Онтон бу Туохтан натяктан бары көрөргө оһубайбыт да. Оло икки напор. Оны же бу холобур көрүн эрэ. Оппа, утарта стойкаға демичен. Көрүн бу улахан дьонтон лох туох ураты туох. Бу систере это хиттэҕинэ диэ курдук да. Оннук э. Улахан дьону кытта тэҥҥэ киирсэр Буттарын этэ бустаҕына Алексей Ларионов. Чурапчылар үс бииргэ инники таҕыстылар. Оны туох диэн хайааччылар дии стереотип баар. Мастардыыс. Оҕолорун мастардыысы биэрэстэрин баарбаттар холуур. Төрөппүттэр. Төрөппүттэр систерин өлүөхтэрэ дии. Инне хөпкө эчилинэхана сис туох буолбат. Наоборот чүй буолар. Наоборот сиһин өссө чүй буолар диye. Оннук була диye. Сиин наоборот чүй буолар. Тас ити сыа жарыктан туохтан таха. Аһара элбэх нагрузка холобурда. Оттон аһара элбэх нагрузка онон туохтан разминката тулуктаах. Грамотно сүрдүк кыра ыйааһынтан сөпкө оҥорон үөрэниэххэ наада. Штанга көтөҕүүтэ туох буоллун. Эрэ бардылар. Анатолий Дьяконов бастакы маһа солбутартан ылла. Владимир Федоровтан. Тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр. Таатталары икки күн уһаа сыгыннаахтыыр Ытык Күөл Таатта Дьуссаатын Ытык Күөллээҕи Дьуссаатын тренерэ Хахаайдар спордун маастара Петр Стрекаловский. Эрэ бастакы маһы Таатта уол албыта Анатолий Дьяконов 70 киллээх уолаттар бу. Эрсан Бейтолга Анатолий Дьяконов. Таатта. Алексей Уолаттар экипировкалар олох үчүгэй. Тейптара, курдара профессиональный. Ол таһымнара эмиэ үрдүк буолан Чурапчы оҕолорун хамаандатын көмөлөрүн функционалище Юрий Семенов. Саҥа дьыл кэнниттэн эмиэ барта хаҥаттан барар да. Оннук хаҥаттан барда. Чемпионнартан төһө уларыйалларый? Ити уопсай улахан дьоҥҥо. То улахан дьоҥҥо основной костяк аҥаара диэбит курдук. Син хаалааччы. Ну, эми уларыйыылар билин таххан иһэллэр. Эдэрдэр. Эдэрдэр таххан иһэллэр. Билигин оттон улахан дьон сбордарын иин Центр спортивной подготовки аһыллар. Урукку курдук мээнэ туохтук барбаттар хомунан. Хонууттан диэн курдук буолах. Билигин холуу чемпионат түмүктэнэр. Онно сбор буолар. Аха, сборга ыҥырабыт. Онно аны туран сборга көннөрү дьарык буолбакка онно туох эттерин ханнарын эмиэ медосмотр бэти буолар. Медосмотр буолар, туох буолар элбэх. Та элбэх процедура. Целый центр бу Целый туспа медицинский корпус бар. Быраас буолт үлэлиир. Онно спортсменнар бу массаж да буоллун, туох буоллун барытын көрөллөр. Онон билигин онтон онно же олороллор. Гостиница бар үчүгэй баайы. Билэргит булу. Остоловойдаах үчүгэйдик аһаталлар. Туох баар условия барыта бар. Бу бүтэһик күлбэ биир сылтан оннук 4 сыл буолла. Оннук сбору тугу буолбут. Инде чемпионат кэнтэн мен оннук сбордар буолуохтаахтар, хааланыахтаахтар. Аны былырыыҥҥыттан юниордарга мен оннук сбор халаммыта. Эдэрдэрбитин мен оннук сбордаан эрэбит. Онно былырыын федерация бэйэтин суотугар оҕолору сбордаабыта. Первенство России бараллар. Федерация. Федерация. Столовойга аһатаан туохха олордон. Дьэрэ, киссиибит ахсаамай биир-бииргэ уонна дьэ оппа Чурапчы уола дьэ Владимир Федоров ахсааны 2-бииргэ оҥорон Чурапчыларга төрдүс кыайыылаах ушпун аҕалла. Төрт бииргэ Чурапчылар инники иһэллэр. Таатталар. Кэрэ аҥардар эмиэ киисэлэрэ үрдэ интэриэһинэй буолара буолуобутта. Манна дьэ утары Сабрина Брамова, Татьяна Дьячковская киисэлэрэ эмиэ бутта. Варламова Галина, Филиппова Марина эмиэ бутта. Барыта үчүгэй киисэлэр күүтэллэр эбит биһини доҕоттор. Эрэ. Кинилэр буттун Алексей Игнатьев туһунан эпиппит. Кыһыл муҥтан тахсан турар. 80 киилэҕэ. Онтон мин билэбин 70 киилэҕэ. Бытта. Этте оҥа. Манчаарыны унаан дойдубута. Оннук. Билигин онтон дьэ кини 80 киилэҕэ хамаандан тириһигэр диэн. Онтон эдэр киһи үүнэн сайдан халыҥаан иһэр буолла да. Тайаһына тахсыы буолуон сөп. Утарсааччыта Алексей Поисеев. Чурапчы дии. Дьэ, Поисеев. Поисеев диэн Чурапчылар араспаанньалара. Оннук. Оппа, Алексей Игнатьев иһиттэн ылан эрийдэ Иван Поисеев, Иван Поисеев диэн улахан маастар баара. Это урут киисэр була. Билин киисибэт. Ол тугу булуон сөп. Аймаҕа дуу? Оһуджар Алексей Игнатьев Республика Россия Манчаары аан дойду быйылгы чемпиона да? Улахан күрэхтэри барытын ылан баһыдьар. Таатта. Эркэн уола. Устудьуон эбитэ дуу? Оскуола. Оскуола. 11 класс. класс. Билин бүтэрэн баанта эһиил аны күһүн студионну киириэхтээх. Онно дьарыктанар баҕалаах. Үрдээх үчүй, киһи быһыытынан иин. Ол гыммата бу эр дьоҥҥо таҕыстаҕына Таатта хамаанда тургутта да. Хамаанда киирэги кытаанах тургутуу бар. Манна Константин Жирков да бар, Василий Чемпин да бар, онно атын уолаттар эмиэ үчүгэйдэр эбит да. Онотон бу кинилэрэ Иннокентий Попов олох күүскэ киисэ дии кэлин. Күүскэ тахсааччы. Манчаары. Оппа! Хана манна дьэ. Ахсаан биир буолла. Старты бэккэ ылла. Алексей Поисеев уонна дьэ хатлаһаны көрөбүт туо диэн. Туора олох баар эбит. Илиитин ыыппыт туу хайабыт туолах. Хатлаһаны көрүөхпүт билигин. Игнатьев Алексей тугура көрбөтүн. Ойутаата туу. Биһи көрбөтүбүт. Кисе хадьар киибилер көрүөхпүт. Ыыппыт илиитин да миспит. Дьыала баһарыктара. Күөх ыыппыт тигинде. Ол гыматтан ыытааһына ити туох бөттүгэр баран баран, бээтин өттүгэр аҕалан баран, ду хайда маны удьалар Дежи бааллар. спорный туох буолла деми. Удьалар баһарыктара. Чахчы спорный эбит дии. Спорный буолуон сөп. Спорный биирих папа. Бири ыыппыт, биире бол кэлэн хаалбыт. Тренердер группалары инник бу күрэхтэһигэнтэн наар обсуждение буолар ырытыы буолар Ону дьаха күстээх ырытыыла буолар. Тыһыынчанан сообщениега. Отто шүй был оннук дьүүллээн тахсара. Вот ним баран олбокко. Сайды туһугар оттон сүүнүлэн. Литерин да бут фанаттар. Аныгыскы нэдиэлэҕэ Бороҕоҥҥо хапсаҕайдаан тустууга Федерация Кубога ытыллыаҕа. Эмиэ биир кытаанах ыһылаах-хаһыылаах күрэхтэһии. Ол күрэхтэһиини толору эмиэ Мааман уонна Оннука Саха иһитиннэрэр компания көрдөрөр компания көрдөрүөҕэ Бороҕоҥҥо тахсан. Биир-бииргэ күөх ылбыт эбит диэн буолла дии. Уонна дьэ билигин Дьэлэн быраҕылынна уонна күөх туһатыгар түстэ. Дьэ билигин Алексей Игнатьев маннык балаһыанньаттан хайыыр эбитий? Тэнник улахан күрэхтэһии кэнниттэн уопсай оҕолорго инник туох буолааччы күһүн кэлэн. Спа туох барар те. Сылы быһыттан форман тутааччы баккам буолла. Биллэн турар. Дьарыгын да тугундаана арый уларыйар. Да иннигин бардын тус спортсмен ааһар була. Чоо дьэ дьиҥнээхтии туох буолар иннигэ аастаан дьэ мастерствота үрдүк буолар. Дьэрэ, үһүс киси быһарылаах. Утарал оппа уонна Алексей оо киитин бэйэтин үрдүнэн элэттэн мистэ. Алексей ааһан иһэн кырдык хайыахтаата то. Бэйэтэ түс суданарын Туттунуохтаах эрдэ эрдэ ыытыахтаата. Ото эрдэ диэн ботах просто ол көтөн иһэн аһара до конца хайабакка. Трамвай ылан сөп. Ол эрэнтэн Алексей Игнатьевы биһи эҕэрдэлиибит. Хамаандатыгар иккис очко буолла, уонна ахсааммыт уопсай ахсааммыт 4-2-гэ буолла. Аны билинже аҕа уонтан үөһэ үктүүр уолаттар тахсаллар. Семен Винокуров Таатта уонна Алексей Баранкевич Чурапчы. Дьэ бардылар. Оппа! Таатта буола дьэ. Өр олордубата. Талыннар ийэм истэ. Дьэ. Бу кэннэ кэрэ аҥардар тахсаллар, дьахталлар. Онтон эр дьоннор ол кэннэ дьэ бэтэрээннэр быһаараллара буолуо. Бу хайдах эбитэ дуу? Бу испииһэгинэн протоколун көрдөх оннук дии. Владимир Михайлов уонна Вячеслав Федоров киисилэриттэн эмиэ интэриэһинэй буолуох курдук эбит. 125 килиэттэн үөһэни үктүүр эр дьоҥҥо бытта. Эр бэрдэ хас үс төгүллээх кыылаабата да. Владимир Михайлов икки төгүллээх Олоҥхо ыһыаҕа да? Олоҥхо ыһыаҕына. Икки үстү. Бухатыыр. Кини оруобуна хөп түбэһэр көрүҥнэр була. Бухатыыр була. Дьэ. Дьэ бардылар. Үлэлээн эрэр эмиэ. Дьэ кыһыл атакалыыр. Муслийскай приемунан. Семен Винокуров. Тарбаҕын сүөрэ. Оо, сөлүннэ дии. Олох туран сөлүннэ. Уонна дьэ таатталар ахсааны түөрт үскэ оҥордулар. Уолаттар түмүктээтилэр. Сэттэ яһаҥҥа хатылар көрдүбүт, онон чурапчылар түөрт үскэ. Уолаттара арыы ордук буолан биэрдилэр. Аны билин дьэ дьахталлар. Кэрэ аҥардарбыт. Басыгынан тахсаллар. Елена Кутугутова, Таатта уонна Наталья Федорова. Чурапчы. Наталья Федорова быйылгы чемпионат республики финалиһа дии. 5 килоҕа. киирэ. Оттон Наталья Черноградская ким киисте бутуата да. Дьэ, көрүөххэйин. Систардым да былырыын тылы. Наталья Федорова атакалыр стойкалан кыйды тоқтор бет кыргавай кыйын этисте. Наталья Федорова бастыгы маһалла. Эрэ бу кэннэ Сабрина Абрамова уонна Татьяна Дьячковская эмиэ биир интэриэһинэй киси күүтэр. Сабрина Абрамова оттон бэһэ манна күрэхтэһии ылыытыгар маастар корочкатын ылбыта. Туттарбыттара. Эмиэ киссибитэ ыраатта сырыласпыта. Республика маастарын нормат толорон. Отон Анатолий Гладков бэһэмиэ Россия маастарын биэрбиттэрэ бытта. Холобур, тоо хойутаан кэлэр да. Хо аты кини туохха толорбута дии былырыын Роман Дмитриев. Оннук диэн да. Москва. Всероссийскай турнирга. Хас төгүллээх чемпионы. Хо аан дойдуга. Оо, хараманна кытаанах эрии буолла. Онно манна Наталья Федорова улахан эчэйил батын ийэ көрүөххэ төбөтүн туттар. Харлаана көрүөххэ эрэ лох бутта да. Тэхэ прием оҕордо диэххэйин. Олорен. Елена Кутугутова. Прием оҥордо, онно эбиитин ити аһара ыксаан сыыһа үктэнэн кэбистэ. Оруон онно киирэн оннук буолан хаалла. Та улахан эчэйил батан идея. Сааммыт биир бииргэ буола түстэ. Хатылааһыны көрүөххэйин. Бу биир тоҕус онтон биир түөрүтү. Атаҕа бүлгүр баран хаалбыт дьыбыт да. Оны ороон хүннүнэн түттиэн түһэхтээбит эбит. Даҕаны. Ити биир тү хамсатан маны биир тү. Уҥа таҕа хаалан хаалла. Ити прием курдук буоламы. Токка ити. Инне херенен охтон иһин ыгыта мииханааны. Чувствуйдан да? Чувствуйдан хайыханааны. Кини ыппата до конца тутамаатта. Бэрэ, Наталья Федорова. Самосохранение бар булун надо дии. Серебей көрөбүт. Ата чуй. Опа, күөххэ түстэ. Дьэ, чорапчылар талар буоллар Наталья Федорова. Ри, мастардыһы таҥарата диэххэ да. Кини диэки мүчүк гынна. Алексей Молуков аҥардас бу Чурапчыны эрэ буолбакка бытта мас тардыытын эрэ буолбакка ити АГАТУга улахан үлэни ыыта сылдьар дии. АГАТУга. АГАТУга. Агротехнологическай университекка. Бэйэтигэр наар этээччибин хаамай үчүгэй базалаахын диибин. Баскетбол игровой заллаах аразы. Үөһэ тренажернай манеж сразу наживаат. Онно ити үөһэ панорама түннүктээх Ат сүүрүүтэ булааны көрө-көрөлөр. Чэй хэ-хэ дьарсыналлар. Дьэ дьэ дьэ. Василий Николаевич аҕата үлэтин. Быйыл Монголияҕа икки иитиллээччитэ үрүҥ көмүс. Саина Седалищева уонна Опа! Опа! Эмиэ тыыппата диитинэ. Эмиэ ыыппата. Елена Кутугутова олох сүүтэ мистэ. Олох хамсата мистэ. Буккуйа мистэ. Наталья Федорова ари бэлэм оһоппуна хаалла атаҕын итери батыспакка. Шубата қара қарқа көсөлдөр бит. Ото үчүгүн ду диэн көрөр буола. Күрэхтэһиигэ итинник прием оҥоро биэрэннэххинэ уже билин көрөрүнэн күрэхтэһии барыларын иҥи охторо дьэ буолаабын. Дьарыкка оҥороон дьэ олуура. Дьарык диэн атын күрэхтэһиигэ биирдэ оҥордун, устуойканы оҥордун уже эн уже хатыы. Филатова сайына кэнниэн олох дьэ үөрэҕэ турар. Чемпионат республики көрүөхпүт да барыларын инник хамсатарын. Бидде оҥордун дуу оҥоро тураҕын. Кутугутованы дьэ. Аха. Манатан блокноппутугар суруннубут. Елена Кутугутова Таатта. Мэккэ буккуйталыыр эбит, хамсаталыыр. Уонна дьэ билигин маннатан Сабрина Абрамова уонна Наталь уонна Татьяна Дьячковская. Татьяна Дьячковская, Татьяна Дьячковская дьэ күрэхтэспитэр аатта. Манна биир федерациябыт. Иккиэн маастардар. Тутаах үлэһитэ буолар бутта. Оппа! Бэһэ Татьяна Семеновна Анна Охлопкованы эмиэ кыайбыта дии. 2-1 ахсаанынан дьэ кытаанах тарбахтаһыыга баһыйа туппута. Анна Хлопкова диэн Манчаары ыйын чөмпүйүөнэ, республика чөмпүйүөнэ. Эмиэ кыайыылааҕа. Ону дьэ Татьяна Дьячковская Улахан опыттаах спортсмен. Мас тардыһыытын Саха сирин федерациятыгар биир тутаах үлэһитэ буолар. Аамыттан дьэ документация буоллун, тэрийии буоллун. Модун үлэһитэ. Дьэ. Онно Чурапчы аатыттан да киирсэ сылдьар. Ол быыһыгар дии. Ол быыһыгар. Күрэхтэһиини бу кини тэрийдээри. Маннык. Маннык тобо наҕараадалаһаны кини мэлдиэн сөп. Бытта. Бэйэтигэр туттахан. Мэдээр. Туттарын сөп диин. Аннык курдук. Сабрина Абрамова күүһэ уоҕа баар. Ол гама хата эрэ тугу эрэ тонкостара тиийбэттэ. Мен көрдөхпүнэ. Оннук курдук. Бытта. Эти бэһэ Киисилэрин туруорсанан көрдөххө, туруору күүһэ олох лаппа баара биллэр. Тарбаҕын күүһэ баар. Тутар. Арый прямолинейный оҥостук киирсэргэ. Онно курдук. Дьэ, бардылар. Татьяна атаакалыыр. Сабрина тутар. Уонна Сабрина бэйэтин диэки аҕалыан баҕарар. Биир-бииргэ буолар буолла буола. Стойкалаан көрөр. Таня тутта. Да, тарбах. Татьяна, наверное, не умса көрөн олороччу. Онто билин көрүөҕэ. Утасачны көрөн ыларда билин. Опа! Дете бар. Мастер дыйытын. Манан эми дьону тардар бэйэтин диэки ураты кэрэ эми бэртээхэй хапсыһыы көрдүбүт. Маминын кэтэһэр буолуохтаахпыт. Төннүк муса көрөн чувствуйдууру була. Сылатар, чувствуйдуур, онтон дьэ. Дьэ, салгыы баран иһэбит. 65 килилээх кэрэ аҥардар Галина Варламова Таатта уонна Марина Филиппова эмиэ бу дьэ араас күрэхтэһиилэргэ эмиэ илин-кэлин түсүһэр кыргыттарбыта. Оннук. Тэҥ байылаахтар диэххэ сөп. Манна тута Абрамова дуу, Варламова дуу, Филиппова дуу кыйар диэн киһини быһаппэт. Тэҥнэр. Бардылар. Галина Варламова көрөм олорор олох. Тобулу. Киһи. Куттаныахтыахха. Мас ортотугар. Чут-чут. Филиппова диэки. Варламов атаакалыыр дьэ. Иттэн ламара дьэ. Таттан эрэр. Ким уһунньутун тарбахтаах баара буолла. Опа! Марина Филиппова. Самыт биир нуга буолла. Уопсай очкобут 5 түккэ чурапчылар инники. Тэбис-тэҥҥэһэллэр. Помоскоттон худьылы турар доҕоттор. Аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия элбэх төгүллээх кыайыылааҕа, Дыгын оонньууларын призера бытта. Федор Федоров Сунтаар. Мин истибиппин Дьокуускайга көһөн кэлбит үһү да? Куоракка көһөн кэлэн үлэлии сылдьар. Ханна үлэлиир? Коррекционный школа диэн курдук точнее ханнык кэлбэппин. Но бу күһүн этэ. Онотон кэлэн Дьокуускайга көһөн кэлэн номнуо бу холобур күрэхтэһиигэ Сунтаар хамаандата уон үтүнэн бытта. Кэлэн судействоҕа үлэлэһэ дьара биһиэхэ оттон көрдөхпүнэ үрдээх кэрэхсэбиллээх. Үлэлиир. Оттон опыттаах киһи. Оннук була. Барытын билэр. Ууну-уоту ааспыт киһи. Бардылар старты. Марина Филиппова ылла курдук көрдүм. Гынан баран дьэ Варламова атакалаата. Аҥар атаҕынан көмүскэнэ олорор. Уонна дьэ биир бииргэ Галина Варламова. Аҥас өттүгэр туора охсун. Опа. Сэрэбэй чурапчыларга түстэ, хайда эрэ күөх өттүгэр түһэр курдук да. Хаһыс даҕаны төгүлүн обуруччу. Ол сан күрэх тиһилэ кэнни буолааччы эбит да. Оннук буолааччы. Наар биир. Наар биир буолар. Биир өттүгэр түһээччи. Ыксааннар хайыылар ин. Кубик уларытын ин диэсте. Тоҕоннук түһэрин. Бастакы лигаҕа хамаанданан төлүөр таҕыста. Онон хамаанда кыттыбытыттан төрдүс миэстэни Томпо улууһун хамаандата Дьэрэ, төрдүс миэстэ бастакы лигаҕа Томпо, үһүс миэстэ Ньурба буолбут эбит. Иккис миэстэ Үөһээ Бүлүү уонна бастакы миэстэни дьэ Аммалар ылбыттар эбит. Секретарь дьэ күүстээх үлэһит буолбут. Онон манна биһи протокол ыллахпытына эмиэ Кэпсиэхпит эйиэхэ доҕоттор. Очко качествонан Амма бастаан таххыбыт. Ото маннык ылан көрдөххө ити первой лига диэн баара эмиэ үчүгэй курдук холобурбут да. Ити түөрт хамаанда бэйэ-бэйэлэрин толотту истэн кииристилэр. Бытта. Тыҥааһыннаах баар этэ, интрига, конкуренция. Олох бүтэһик хапсыһыыга дылы баара. Ол эмиэ үчүгэй диэн этиэххэ сөп. Оннук баара. Ол гыммытым көтөхпүнэ Амма манна да киирэн таах киирсэр кыахтаах буолла. Үөһээ Бүлүүнү киирсэр кыахтаахпыт да. Холобур чэчэй 19 иһан диэн ылар эбит Тон хас сыллааҕый? Үс түөрт сыллааҕыта оннук тахсан киирсибитэ батта. Дигинэн тугунан киис хапсыбатаҕа аҕас иһигэр. Ону хайа эрэ хамаанда аккаастаммытыгар киирэн Иккис буолла да? Финаллаабыта. Дьэ биир-бииргэ Марина Филиппова, Галина Варламова. Кытаанах киси барда. Марина Филиппова атаҕа эмиэ хаалан хаалбыт курдук буолла даҕаны тэннээтэ. Варламова атаакалыыр. Тарбах таһыы буолан эрэр. Оппа! Бүтэхэй кый буолла Марина Филиппова. Чурапчы. Ахсаамыт алта түккэ буолла. Яны билин. Эмиэ бэрт интэриэһинэй киирсии буолар. 75 килэлээх кэрэ аҥардар Саяна Спиридонова Таатта уонна Светлана Молукова Чурапчы. Светлана бэһэ кими кыйдатай сири көрсөн. Кытаанах киирсиигэ 2-1 ахсаанынан Мира Павлова да? Павлованы кыйбыта быалаата. Сөп-сөп. Олох кыһыра-кыһыра киирсибитэ. Саяна эдэр эрчим Светлана Баайоппут. Рамас ортотун булан турар курдук мөкөтөхпүнэ барда. Федор Федоров удьалыыр. Опа! Дьэ, Ушинскай курдук кылла да. Ушинскайдан. Ушинскайдан эрэ, онон тамарда. Тоҕуһун кырааса барымыннаада. Танлан О, Ксена дьэ. Дьэ, Саяна Спиридонова. Ыытан эрэр курдук этэ. Бытта. Ол эрэн, ол эрэн дьэ. Ити Ушницкийги тардааһыҥҥа аһары маннык түстэххинэ эмиэ наоборот бэйэн тарбаҕан барыан сөп. Ол иһин аһары тардымыахха наада. Сөп сөп. Аһары. Угалын, муннугун ари бэҕэ табыгастаах оҥорон баран да. Оннук. Түрдүн 5 градус оҥордоххо сөп буолар. Дьити хаҥас илиитэ маннык. Үчө бэйэн лиин барбат. Ото бу аһара тардам истэххинэ не уже бу үөһэттэ туппут лиин оннук Дэ-дэ. барыан сөп. Биэһин барыһын барар диэбит. Александр Мука. Эдэр кыыс Саяна Спиридонова туһатыгар Таатта. Эрэ билин Светлана Молокова тугар толкуйдура буолуо. Эрэ киниэхэ олоҕун доҕоро Айсен Молоков эмиэттэн сүбэлээбит буолуохтаах. Бэйэтэ даҕаны оттон эмиэ опыттаах көрөн истэр бытта. Светлана Молоковаттан республикабыт дьахталларга старший тренер. Ну, билинто күрэхтэһэ действующий спортсмен буолан. Аан дойдутун быйылгы үрүҥ көмүсү. Үрүҥ көмүс призеры. Россия чемпионы. Эрэ бардылар. Оппа. Биир бииргэ. Биир бииргэ. Молоко медиа. Хара турбут. Мөҕүттэр. Бэйэтэ бэйэтигэр мөҕүттэр буолуохтаах. Эмиэ күөххэ түстэ. Дьэ манна бу кубик. Бэсиһин дуу, алтыһын дуу уруччу чурапчылар өттүлэригэр бара турар. Оннуттан тугу көрдөххө, трибунаны көрдөххө эмиэ бу мас тардыытын фанаттар элбэхтэр, тэйдээх кэпсэтии бөҕөтө буола турар буолуохтаах. Ырытыһыы, уксуу да баар буолуохтаах бытта. Оннук. Улахан аҥаара билин телевизорынан көрөр буолуохтаах. Дэрэ, Саяна Спиридонова Таатта, Светлана Молокова биир бииргэ. Сэрэбиэй, оттон Чурапчыга түспүтэ, билин оттон Захвата эйиттэн. Эйиттэн Саяна кэнники Дьэ, бардылар. Оппа, Саяна такылы кудум буолла. Дьэрэ, Саяна такылан эрэр, э? Да. О, барар. Оппа, дьэ, Светлана Молокова, хайда буолла. А вот и эмоциялар. Принципиально кистэ өйдөннө. Оксата барында. Киси. Онно туран аны Сайына Филатова, он Светлана Куликова. Да, да, онно гаттан ылах-ылах кисилер. Эй, манна Юлия Прокопьева быраһынан улуу тэбиттэ. Бытта. Оннук Оннук Юлия Сайына Филатова быһылы кыйда. Быһылы кыйы болла. Онон уопсай саамыт 5-7-ҕэ чурапчылар инники иһэллэр. Онно билин ыарахан яһаннаахтар тахсаллар. 5-7-ҕэ чурапчылар инники иһэллэр. Ол гынан баран диэри 85 киллээтэргэ быһылыы хотторуу баар эбит бытта. Юлия Прокопьева быраһынан уллан тахсыыбэтэ. Онон дьэ ыарахан ыйааннахтар. Татьяна Попова, Виктория Харгатканова. Юлия Попова Аммаҕа эчиллэр да? Татьяна Попова Аммаҕа. Ата Амма буола. Бэйэтэ Чурапчы. Дойдутун аатта киисэр. Бэйэтэ Аммаҕа олорор. Эй, сөп сөп. Оскуолаҕа учуутал. Антон Анатольевич Баишевка дьарытына. Татьяна Баишева спарринг партнер. Спарринг партнер. Республика призерэ. Ээ, бу кэннэ эр дьоннор тахсаллар. Онно дьэ эмиэ кытаанах киһилэр буолаллар, күтүллэр. Эрэ Виктория Харгатхановаттан эмиэ наар Таатта чэйин. Чэйин көмүскүүр. Республика үс иһэр киирээччи. Бириистээх миэстэ олорооччу. Татьяна Попова. Харгатханова томас хаалла гынан баран ити бастакынан кини ыытта да. Биир илиитин ыытан бистэ. Биир илиитин ыытан бистэ. Быраабыланан биир илиигин ыыттаххына тоттуруу. Дьэрэ, бардылар. Оннотон Татьяна Попова. Иккинол уонна Чурапчыларга ахсыс кыайыылаах очкону аҕалла. Аҕыс биэскэ буола түстэ. Аҕыс биэскэ. Дэрэ, бэттээхэй киси биһини күүтэр билигин. Дэрэ, Михаил Попов алтын кире Таатта. Уонна кини утары Айастан Аржаков. Дьэ манна Айстан Жирков бэһэ кими кыайан турардаах Иван Никифоровы бытта мэҕэ халастан 2-0 ахсаанна бу эр дьоҥҥо хаҥа тахса сылдьар эдиккэн ол Яхан лидердарын кытта республика лидердарын кытта тэҥҥэ киирсэ сылдьар. Дэл таххан иһэр. Дьэ. Ол гымата манна Михаил Попов ылыах стойкалаан көрөр. Айастан тутар. Ол стойкалаама турар дьэ. Бүттүр олоттан бүстэ. Дьэ да бэттээхэй киси буолан эрэр. Атаҕа олох чачча баран эрэр. Атаҕын көннөрөр солорон эрэр бытта. Уунан эрэр уонна дьэ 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 олох. Опа! Дьэ да доҕоттор, Айастан Аржаков. Эдэр уолга үчүгэй киирсиини көрдөрдө. Олох биэрэн туран. Бытта. Биэрэн туран. Бу им була. Көмүскэнэри үчүгэй бу. Алексей Валерьевич оттон гибкэй им булан. Команда сүрүн тренерэ бу олу блокнотор хурунна. Чурапчылар анньалар анна каранан. Оннук. Оттон көрөн истэн иһиэхпит. Уһун. Кисини буолла. Оттон мас тардыытыгар киси барыта биир булбаппыт да. Онон үчүгэй дии. Бутта. Барыта кыйы атын-атыннык кэлэр. Холобур биһи бу хас даҕаны хапсыыны көрдүбүт. Биир хатылааһын кисилэр биир да суох. Барыта атын-атыннык ньыманан кыйылар. Бу сааһа 18-19 буолуо дии. Точно билбэппит. Ону тахсыахтарын сөп буолуо астары. Дьэ. Тахсыахтаахтар да буоллаҕа дии. Тахсыахтаахтар да буолла. Дьэ Олимпиада аны опыт баар бата дии. Атын көрүҥнэргэ он астарыгар он тоҕустары олимпийский чемпион буолар. Ол та Москвадан кисиэхтэрин сөп. Попов Михаил Булато эмиэ киирсибитэ ырааттаҕа дии. Туох маастара кандидат. Бигидерэ убайа Модес. Эхух. Чэрэ барбыт эбит Айыстан Аржаков манна көрдөхөттөн хаан билик буолбут. Оннуттан били быраастар көрдүлэр. Ок, сана биирдэ помоска баа буолустэ. Дьэ. Биир нолга бытта. Биир нолга дии. Биир Аржаков кыайан иһэр. Кына кыра тохтобул буола сылдьыбыта. Онтон дьэ киирсэн эрэллэр. Стан Аржаков Чурапчы Михаил Попов Таатта. Өрө Таатта Чурапча диэн хаһыылар иһиллэллэр. Бардылар. Михаил Попов эмэ атаакалыыр, стойкалыыр. Оппа! Бырыга кэллэ, дьэ кэллэ. Биир, бииргэ. Ок, сенана манна. Тууру Челлич кэлэн түстэ. Чурапчы өттүттэн, күөх муннуктан. Онно Бичи спортсмен бэйэтэ барах диэтэ. Айастаан тууру көрдө була. Онно то көрүөхайын. Бии хатлаһаны мен биэхэ холбуллара болу. Сөрбут. Эрэ. Старт хардары барбыт буолуон сөп да. Эрдэ түспүт буолуон сөп. Арый старт саҕаланытын көрөр киһи да. Бытта. Туораттан ди. Туораттан аа. Дьэрэ, Сэрэби, көрдүбүт, эмиэ күөххэ түстэ. Бытта. Онор эрэ манаан эрэбит да биһи бүгүн. Онон дьыттан салгыы көрүөхпүт. Ол гыматтан Айыстаан бэйэтин хабаатыттан ылан баран хотторду ээ бытта билин. Бытта. Атын туох стартин хадара бар буолуон сөп буолуо. Ити туох сыттыылар? Мияк. Ууктартан. Төһө туһалыыр Туһалыыр. Инкere хоох хатамаппыт ту. Ото хатан эхо хат. Тука өнне тен кисиге тука көмөлөһөн сөп көмөлөһөр. Ки туга барды. Аяқ бырыганы лаппай берди. Хим бир бутта. Эбере ха. Сен инниги хорохтор кыра быдыккай дээжелорун иһэн да биспит. Укас иһин биспит. Түгеннер эмиэ бар булачылар тан иһэн болу да аняктары руган. Дьэрэ биир-бииргэ Айыстан Рыжаков, Михаил Попов. Оп, сэрэтии. Биир сэрэтии Айастааҥҥа. Команда не хамсааһын буолла. Полистар кудук. Дьэ. Дьэрэ мас. Ари. Уҥа барын наада. Михаил Попов тикир тэннэнэ бардылар. Дьэрэ. Тэҥ түһүү буолла дьэ. Тэбис тэҥ түһүү буолла. Эминэ тарбах баара. Чэрин барбыта диэн. Опа! Дьэрэ Михаил. Атакалыыр. Төттөрү олоттон бистэ Айастан. Опа! Эргип. Эргиппэтэ. Кэчи спорнай кудук да. Тоҕуһун градус бар этэ. Ду баран иһэн диэн ду. Манна дьэ икки өттүттэн. Ити кытта хамаанданан күрэхтэһии маннык буолар. Хас биирдии школа, хас биирдии кыайыы. Онон бу биир кыайбыттар иккис миэстэни ылар диэн санатабыт. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата бастаан олорор кубок хаһаайына буолбута. Билигин дьэ ким иккис миэстэ буоларын баарсыы. Хаҥаластар бааллар этэ, Намнар бааллар этэ. Чурапчы Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас. Э, бардылар. Ким уһун тыыннах диэн буолар буолла дии. Михаил Соколын баҕаратан Ариф табыллыбат. Опа! Михаил Павлов! Ыҥырбаты буолла. Эмоция бөҕөтө. Түһүлгэтигэр махтанар. Аҕыс алтаҕа буолла. Манна чурапчылар дьэ тоҕус биэскэ уруктарын сөпөтөбүттэ. Билин аҕыс алтаҕа икки өрөскө хаалла таатталарга. Владимир Баишев республика быйылгы чемпионэ, Манчаары быйылгы чемпионэ, Европа быйылгы чемпионэ. Дии. Үс улахан күрэхтэһии кыайыылаахтара. Ол гыммата Баишев мин билэрбинэн бэһэ хотторбута ээ дии. Россия, Россия кис буолбута. Россия кис буолбута. Бэһэ Мэҥэ Хаҥаласка хотторбута бутта. Хотторон. Ол Эдэр уолга. Эдэр уолга. Соһуччу диэхин. Онно кини утары Гаврил Сипсев. Чурапчы. Чурапчытаан физкультура студена Гаврил Сипсев. Дабадылар. Тэҥ буолла. Оксана Гаврил атакалыр. Она бастакы маһыда Гаврил Сипсев ылла. Дьэ да. Эмиэ биир сенсация Сенсация ардахта. Сенсация аҥарын оҥордо дии. Тузу биир маһаллаҕа юзу. Били атан хантан ылара эбитэ буолла. Иһиттэн ду таһыттан ду. Гаврил. Маннык жуулара буолла таһыттан. Оттон мин санапар Владимир Баишев эти алта уоҥҥа киисэр этэ 65-ке таҕыстаа була да мытта били мана 70 киисэ сылдьар 65 киисэ сылдьар яһан оттон хин ыараханы түһэр курдук этэ это мачара кэнниттэн эмиэ хин яһаннарынан түһүү тахсыы буолара буолла да Оннук ба. Мас ортотун булан эрэр. Дere бардылар. Гаврил Ситцев 2-0. Пада. Это. Улахан кыайыы буолла дьэ. Владимир Баишев. Бу конкуренция хагайры инник. Хотурута буолла. Манчаары кыайыылааҕын Европа чемпионы. Европа чемпионы. Бу Үстээх тэһэкин чемпионы. Оннук. Это. 2-0 кыайар. Гаврил Сивцевка ити кыйыта эмиэ киниэхэ салгыы бытта. Анаатын көтөҕөрүгэр. Оннук буолар. Мин да кыахтаах эбиппин, мин даҕаны Европаҕа аан дойду барытын сөп эбит диэн эмиэ санаалар киирэллэр бааллар. Оннук буолар. Дьэрэ, салгыы баран иһэбит өссө биир Манчаары чемпиона таҕыста. Тааттаттан Иннокентий Попов уонна кини торы Эрик Пермяков. Иннокентий Попов быйыл Манчаарыга бастаабыта 65-кэ. Киирсибитэ ыраатта эмиэ. Урут да эмиэ чемпионнээбитэ. Эрик Пермяков быйыл улахан дьоҥҥо эмиэ тубу Үс иһэр киирбитэ республика сборнай барыны. Василий Чемпин, Пантелеймон Потапов. Иннокентий Попов бээтини ханыыр олох бутта барыларыттан өндөс буолаах дии. Нуттан 65-ке сүрүннэн кисээччи билин хэтте оҥолорор. Баай опыттаах. Отон эн көрдөххө маннык олох идеальный. Мас тардыһыы, мас тардыһыы мадьыны туга хайдаҕый? Ол быһыта таһаата диэххэ. Уһун дуу, иҥиир дуу, или көннөрү маннык туох быччыннар дуу. Ону биир халыып суох буолаата. Маска мин санаабар улахан туох суох, халыып суох. Хата дьарыктанаргыттан тутулуктаах. Стилгиттан да? Оннук стилгиттан. Аны били силовой буола Димас. Урукку курдук уһуннук тутуу алаҕайах. Тоҕото түһэн биэрэллэр да? Үс, биэс, биэс сүгүндэ. Уһаабыта уон уон биэс сүгүндэ. Бэйэтэ тутта барда хинник дьарык. Токаманто айылҕаттан бэриллибит илиин атаан улахан буоллаан эмиэ үчүгэй преимущество буолар. Бардылар, Иннокентий Попов кинолга. Дьэ, тоҕус сэттэҕэ буолла. Тоҕус сэттэҕэ. Чурапчылар Никиһэллэр уонна дьэ түһүлгэҕэ тахсар Баһылай чемпион. Таатта кыһыл муннуктан уонна кини утары кини утары Пантелеймон Потапов. Оттон бүгүн күннээххэ Баһылай чемпионҥа тэннээҕи суох буолаах бу түһүлгэҕэ дии. Оннук. Бытта. Оннук. Лидера. Лидера. Лидер бу. Онтон да туохха Петр Матвеевич Дегтярев Тоҥҥа кэлэрэ буолуо да түһэрэ. Бириис турдаҕына кэлэрэ түһэрин дөһө буолла дии. Василий Чемпин. Дьэ. Бардылар, чемпион тяга толох күүстээх тиэшлэр. Василий чемпион становой тардыытыгар штанга көтөҕүүтүгэр күрэхтэһээччи. Аны бу сайын буолбут, күһүн буолбут күрэхтэһиигэ хас да 270 киилэни көтөхпүт диэбиттэрэ. 270. Бу 75 киилэ Волга олох элбэх. 270 диэн. Биир хаама элбэҕи тардар спортсмен булу. Бастыҥ булу. Натаага ити аҕыс уон тоҕус уон киилэ уолаттарбыт Дьулустаан Ноговицыны холобура 300 киилэн тардыллар становой тяга. 300 киилэ. Маалы чемпион аан дойдуга кытта илик бытта. О, кытта илик. Толох чугас сылдьар. Быйыл кэтэһэбит инникинитин. Туга да тиийбэт дии бытта. Жеребьевката еген кытаанах буолааччы бытта. Эти холобур күүстээх дэһэтин эрэ буоллун. Бастаан улахара Олус эрэлээхтик баһылык чемпион ылла уонна доҕоттор Чурапчы Таатта ахсааннара эйиэхэ көстөн турар тоҕус аҕыска тоҕус томтордоох Чурапчылар. Биир очконон чорбойон иһэллэр, Таатталар дьэ кэртэн эрэллэр. Уонна билин дьэ тэннэһии да буолуон сөп курдук. Тоҕо диэн оттон оһун киилэҕэ билин Таатта, Тааттаттан аан дойду чөмпүйүөнэ, Манчаары чөмпүйүөнэ, Манчаары Аар Дархана Константин Жирков таҕыста. Команда туһугар диэн үөһэ тахсан. Дьэ, уонна кини Истээти. Рустам Карпов. Рустам Карпов оттон бэйэтин бу ыйааһына буолар дии, 10 киилэ. Онтон Константин Жуков эттэ онтон киисэр этэ. Хаамай бойобуойа эттэ он биэскэ. Манчаарын ылбыта. Эттэ он ылла дии. Тун. Эттэ он. Уонна билин дьаҕа уон килэ тахсан киисэ сылдьар. Бэһэттэн кими кытта Егор Сивин кытта киисибиппин киисибин бэйэм астынным диэбитэ. Иккини хоттобута, гынан бэйэм астынным диэн эппитэ. Киниэхэ бээтигэр эмиэ эбии туох курдук буолабын. Үктөл курдук. Опыт буолар. Үчүгэй. Алыскыа кини холу көрүстэҕин эмиэ олу атыннык киссэми. Чувствуйдата. Тягабынан каттарбатын диэбитэ. Тарбаҕа олох абытаччыска кудук эбит диэбитэ. Сигна боёба. Константин Жирков, Рустам Карпов. Егор Семеновой эмиэ айылҕаттан эмиэ удаҕай бэриллибит. Туосанан Сигнобоев Сигнобоевтар бытта айылҕаттан бут күстэрэ бар курдук бырааттара тустуук Станислав Сигнобоев табыллан ити баһылай Сигнобоев мен блин мэ хаҥаласка кисе сылдьарбытта. Манчаары китинчи 5 сыллаах чемпион. 6-12 киилэ. Константин Жирков биир нолга оҥотто. Кэннэ күүстээх дэһэкин үрүҥ көмүс медалиһэ Дмитрий Макеев уонна Айсен Елисеев тахсыахтара. 90 килилээх эр дьоҥҥо. Константин Жирков эмиэ оҕо эрдэҕиттэн уһаарыллан тахсыбыт уолбут. Оҕолорго первенство Россиянан онон-манан күрэхтэһэн бэйэтэ иһитиспит уол. Билигин баһаарынай чааска байыаһынан үлэлиир. Оксана Бибиге. Рустам Карпов. Биир маһы сулбутатан алла. Утарата сойкалаһаҥҥа. Арый урутан диэхэ да. Бу эдэр уолаттар. Ити бар эмиэ чөрөпсүйгэ түстэ. Эмиэ күөх буолла. Эмиэ чөрөпсүйгэ түстэ. Биир даҕаны сэрэбэй. Таатта диэки Бичик Кыналик. Күлэллэр манна. Көрөөччүлэр эмиэ. Хатта хайдаҕы дииллэр. Манна судьялар да уларыйаллар. Син биир күөх бар. Бараҕар сирдэри даҕаны атыстаһаллар бытта. Биир өттүгэр помост, уҥа хаҥас өттүгэр. Уонна иһин биир күөххэ түһэ турар. Манна Рустам Карповтан эмиэ элбэх тутулуктаах. 14 очкойлах кыйы очкону ылбыт хамаанда бастырбытта. Сүппэһиттэ яһан. Алта алта киһи кыайда да бастыллар. Эй, иккис буолан. Чурапчыларга бес кыйынады. Элбэх бес диэн да. Баһаратака. Таатталарга алта кыйынады. Бэтэрээннэр баһарар буоллар балаах барытын. Юрий Кузьмин помоска арбитр Хаҥалас Юрий Кузьминтан мас ардыыта судьяларын үрдүнэн Хаҥалас хапсаҕай кэми мэлдьи киирсээччи. Айсен Турун, Айсен, Айсен, Айсен. Нэрэ мас ортотун булумаары гынна. Дэрэ. Биир, бииргэ. Константин Жирков кыһыл муннук Таатта, Рустам Карпов күөх муннук Чурапчы. Дэрэ бу бадык тэннэннэ, старт бэрилиннэ. Опа! Икки бииргэ Константин Жирков. Бэрт кырыһыбай, ол гаман түргэн кыйыы буолла дии. Рустам Карпов эмиэ бүдүк киристэ. Тоҕус тоҕуска буолла ол кэмҥэ дьэ. Уонна билинче мантан ыла таатталар. Макеевтара бу Чолан Дмитрий Макеев онна Айсен Елисеев хапсыытыгар фаворит Макеев буолар. Семен Степанов уонна Николай Сивцев тахсыахтара бу кэннэ 105 киилэҕэ онно Степанов фаворит. Татаринов Никита Айсен Старостин киислэрэ Татаринов фаворит. Онно манна билин салгыы түөрт очкону хубуруччу ылыктарын сөп курдук таатталар. Вот да. Түөрт, онтон биир хаалар да ветераннарга. Онон оннук. Дьэ бардылар. Оппа, Макеев атаакалыыр, бэртээхэй дьостуйкалар, онно дьэ биир нолга. Айсен Алексеев потом бу бас сардыһыта эмиэ арый хойутуу кэлбитэ. Кини бастаан саҕалыыры ити уон сэттэ уон аҕыс саастаах даҕаны саха дэгит күрэһинэн эрчиллэн аҕалаабыта. Дыгын оонньуулары кытынна өссө. Кыттыбыта, туохха буолбукка кыттыбыта. Борис Иккитинчэ үрбэ биир сыллаахха Туймаада стадиоҥҥа ыытыллыбыт, ковид кэмигэр ыытыллыбыт Дыгын оонньуулары кыттан турардаах Айсен. Онон Билин дааны эчиллэр буолуо. Кыттар буолуо. Яһан өйдөөбүт аҕай курдук көрөбүн. Бутта. Тоҕуон киллэ хаджан. Тутум эргиэр, оннуттан үс төгүл ыстанар эмиэ арыы устуктардаах буолуо дии саныыбын. Ол гынан Айсен эдэр. Сааһа эдэр. Тоҕус томторго иһин хардара масса курдук да. Бутта. Онно дьэ тоҕус көрүҥ бар, сүнньүнэн туохтар була. Күүс-уох өттүнэн. Дмитрий Макеев атаакалыыр, мускуйан эрэр, онно дьэ илиитин тарбаҕын арааран бистэ. Дьэ, таатталар анны инники таҕыста хитэн кэлэн бараннар быһыбаттаатылар. 19-ка буолла. 19-ка. Билиэн аны дьэ Семен Степанов таҕыста. Семен Степанов быйылгы Манчаары чемпиона. Дьэ. Полуфиналга бары көрбүппүт Дмитрий Попова. Бытта икки. Анда биэс төгүллээх чемпионун кыайбыта. Семен Степанов манна. Баайа тутуохтаах диэн көрөбүт. Семен Степанов кими Ветровы кытта эчилэр этэ да? Иккиэн бииргэ эчиллэллэр. Ветровы кытта бииргэ эчиллэллэр. Тэнник эчиллэннэр били туох оҥостоннор онно дьаҕайа билиннэ дии саныыбын. Иккиэн бэйэ-бэйэлэр көмөлөстүлэр дии саныыбын. Сэмэнин холобура хамсатар туора-маары. Дии, хамсааһын прием оҥорор. Онно Артемҥа холобур туох буолар? Онтон көмүскэнэргэ киниэхэ туох курдук буолар? Чувствуйдуур. Онтон күүс өттүн былаана Сэмэҥҥэ бэристэ. Инник бэйэ-бэйэлэри хайаан көмөлөһөннөр таҕыстылар диэн. Эрэ 125 киллээх дьоннор тахсаллар, таатталар арыттарын икки гына оҕурдулар, сырдыктара. Отрыв икки очко, билин дьэ Никита Татаринов манна үс очко отрыв оҥоруохтаах диэн көрөбүт. Никита Манчаары чемпион, Манчаары абсолютный чемпионатын финалиһа. Дьэ. Чимбаппаҕай кэнтэ. Иккис буолбута. Бардылар. Никита Старостин, Никита Татаринов стойкалыыр уонна биир нолга холку. Никита Дьэ билин үөһэйээҥҥэ тэҥ оҕус киирсэ буолар. Дьэ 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 дьэ. Вячеслав Федоров уонна Эр Бэрдэ олоҥхо оонньууларын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа Владимир Михайлов кисилэрэ дьон болҕомтотун тардара буолуо. Владимир Михайлов Вячеслав Федоров Бардылар. Гита олус холкутук эмиэ. 2-0. Охсаамыт иннигинэн дьэ 12 тоҕуска буолла. Уоттар 12 тоҕуска Таатталарга 2 кыйын наада. 6 көс өссө көрсүһүү хаалла. Чурапчыга 5 кыйын наада. Эрэ Вячеслав Федоров. Ол да буолар Чурапчы химия үчүйдүк кисе сылдьарды. Үстээх команда утарсыы оҥорор. Эрэ бухатырдар хапсыһыылара биһинибитигэр ыйааһынынан отон көрдөххө лаппа Федоров баһыйар бытта оппа уонна дьэ киирсии хааланна Владимир Михайлов Тардар кыах биэрбэтэ арааза туруору күүһэ олох бытта тягатын ылан арааза быһылаах Владимир Михайлов Ини тягатын биэрэн истээн эмиэ бу Числав хайын үһү Бээтин диэки тардан Бэйэтин өттүгэр ыллаҕына уже балаһыанньатым. Эрэ. Блин. Федоров иһиттэн ылбыт. Вячеслав Федоров Опа, дэ, атакалыр, он эр берде. Олоҥхо ньылара үс төгүллээх кыайыылааҕа Владимир Михайлов, Михайлов эбиллэхтик кыайда. Уонна 13 тоҕуска буолла, 13 тоҕуска. Орробуна бэһэ маннык балаһыанньа таатталарга дии. Таатталар бэһэ мээн хаалаҕы орробуна маннык 13 тоҕуска эр дьоннорунан түмүктээбиттэрэ. Ол гынан баран дьэ бэтэрээннэргэ тахсаннар. Мэҥэ Хаҥалас бэтэрээннэрэ 5 нолга кыайаннар. Кубок хаһаайыннара буолбуттара. Ыксаан баран дии. Дьэ. Петр Винокуров Таатта уонна Александр Сивцев. Александр Сивцевтан алтон сэттитэ сылдьар диэбиттэрэ. Бэһэ. Алтон сэттэ аастаах диэн. Оннук. Ол иһин дебилиэнтэн дьэ. Холобур буолар. Петр Винокуров оттон манна точка турара буолуо да? О, стойкалаан көрөр уонна Петр Винокуров. Бу этип. Таатталарга кыйыы аҥарын аҕалла. Таатталарга биир эрэ кыйнаада. Кыйыҥара. Онно Петр Винокуров Петр Винокуров 2-0 саанан дьэ Хамастаах ветераны баһыйан Таатталар кубок быйылгы 2025 сыллааҕы үрүҥ көмүс призердара буоллулар доҕотторунан Андрей Михаил Баран иһэбит билигин аны. Оттон үрүҥ көмүс хаһайын билиннэ. Билигин аны Чурапчыттан Владимир Басов 75 киллээх уонна кини утары Илья Дыдаев. Илья Дыдаев дьэ Чурапчы бэтэрээнэ. Хайын эрэ. Бардылар. Мас, оппа. Владимир Бахов бастыгы маһы ылла. Пока олус-олус эрэллээхтик иһэллэр. Бастакы лига ото түмүктэрин өссө төгүл иһитиннэрэрбитин көҥүллээн доҕоттор түөрт команда баар этэ. Оннуттан сирэй бары көстөн киирсибиттэрэ ол круговой системанан оннуттан үс команда утарыта кыйсы кыйсаһыы кыйсы буолбута. Үөһээ Бүлүү кими кыайар? Ньурбаны. Ньурбаны кыайар, Ньурба Амманы кыайар, Амма Үөһээ Бүлүүнү кыайар. Онтон Томпо төрдүс миэстэ буолар. Үчүгэй эмиэ киирсиилэри көрдөрөн. Ол түмүгэр дьэ очко ахсааныгар Амма бастаата. Иккис Үөһээ Бүлүү, үһүс Ньурба хамаандата. Онтон үрдүкү лигаҕа Мэҥэ Хаҥалас бастаабыта. Бэһээ бастаабытын онно быһалыы. Онтон бүгүн дьэ бу биһин битиэр Таатта хамаандата иккис миэстэ буолла, Чурапчы үһүс. Хаҥалас төрдүс, Нам бэһисти. Оннук. Дьэ, аны салгыы. 85 килилээх бэтэрээнин таҕыстылар. Афанасий Матананов кыһыл муннуктан быһыыта таһаата эмиэ дьолох. Абытай дьэ, ханна эрэ ким кудукта? Мерсиас, Пахомов курдук. Уонна Александр Ноев. Александр Ноев тягата олоҕун улахан булах. Бэһэ аан дойду чемпионнарын ветераннарга чемпионнарын кыайталаабыт. Уаров. Ньургун Уаров. Ньургун Уаров кыайбыта. Олох таас курдук буол. Көхсүтүн да көрдөххө, бутта. Олох. Айылҕаттан олох кини. Инник уонна тунтуутун дьарыктаан биэрбитэ ити. Оо, тоҕо үрүйдү бу? Олох. Тараахта куду тоҕо тардан бисте, а? Бутта. Александр Ноев, бейнибдер. Урут оскуола кисэн хаалаабыта кини дигэ. Онтон те перерывтааман бу битирэннэ кисэн. Эр дьону Эр дьоҥҥо улаханнык көтүтэн баран аха. То кырытык аяхыл киссибите. Потом билин бу бүтээк үс сыл буолуду, икки сылду. Төннөн кэлэн бу. Тулуталаабап буолан. Волгаматын күүстээх дэһэтиҥҥэ 85 киилэҕэ конкуренция абытай бытта. Бытта. Максим Марков Максим Марков баар. Ол Ньургун Уаров да баар. Аны Юрий Алексей Анисимов кэлэн киристэ. Асаама тоту 10-15-ке буолла. Таатталар бастаан маһыдьаллар. Ол гыматан бидилээн кисиһин биир принципиальный ким да хотору маҕарбат. Бытта. Билин дьэ. Киннээх тахсалларый? Николай Власов Таатта уонна Чурапчыттан дьэ Иван Винокуров. Икки киси 95-тер киирдилэр. 95 киирдилэр. Уонна Николай Власов. Мира Пан хоро бейни битер бу. О, серетилар, серетилар. Удианы истибеттер оттар. Утары көрсөм алараллар. Хатанама дейді да. Бардылар. Пан хоро патакалыр, онна олус эрэлээхтик нол бирге. Бу Уйбаан мин хоробу хардара омос көрдөххө Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Григорьев хаама дьарбытыта. Бытта. Кубок бастыҥ мадьыныта диэн оҥолуо аппалаати. Оҥоллоро буолла кубок личный индия бутта. Тону токуйду хорапай. Яһаҥа барта буолбакка там биддилэ ол чалхай. Онно кытаанах кисилер кэйбит. Олоттары билетиэххэ сөп эбитэ буолуо. Дьэ, манна Иван Винокуров Оксана 11-15 оҕордо. Он доҕоттор бүтэһик киси. Бүтэһик киси. Бүгүн күннээххэ быйылгы алгы диэххэ. Федерация Кубога. Гаврил Кычкин уонна Алексей Егоров. Бу Гаврил Кычкин иһин үсер. Гаврил Кычкин эми Таатта чиһинаар көмүскээччи. Алексей Егоров була урут кисер этеми оскуола оскуола берен хаджа. Оттон бүтэһик киссибит бара турар. Ол гынаматтан мас тардыһыы күрэҕэ бу сылга манан бүппэт. Ахсынньы 19 кыччыһылатыгар эмиэ бу Модун уораҕайыгар Федор Матвеевич Дегтярев аатынан сыллата ыытыллар Саха эрин аар аатын Аар Дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара. Оҕолорго, кыргыттарга, кэрэ аҥардарга, эр дьоҥҥо киэһаннан Федор Матвеевич Дегтярев бэйэтин ыйааһыныгар хэттон киилэҕэ эмиэ күүстээх киирсиилэр буолуохтаахтар ини. Ана Алексей Егоров бастыгы маһал быда эбиппит да. Манна кырта каралдьын ламын көрбүтү хаалпын. Ок, сына кинолга тарбах ати ойбата. Тарбах буолбата. Уонна доҕоттор манан оттон биһи биэрибит түбүктүбүт билиэтон наҕараадалааһын серия томо буолуоҕа бастакы иккис лигаларынан уоннаттан да доҕоттор көрсүөххэ дылы эрэ дии буолла дии кимнээх кыйдылары Мэҥэ Хаҥалас үрдүк лига бастаата иккис Таатта үһүс Чурапчы онтон бастакы лигаҕа бастакы миэстэни ылла Амма иккис Үөһээ Бүлүү үһүс Ньурба онтон Алексей Валерьевич Шагапов биһиэхэ бүгүн оттон көмөлөстө кэпсиирбитигэр ипсиирбитигэр биэрибитин киргитэ онтон эн баҕа санаан Оттон баҕа санаам диэн кэлэн мас тардыгыны кэлэн көрүн, ыгыдьын, оҕолоргутун мас тардыы секцияты кэлэн модуҥҥа дьарыктык секция оҕоҕутун аҕалыаххытын сөп. Буор босхо дьарыктанар. Онтон таһынан Дюша диэн дьарыктаналлар. Душа 9 Сайсаарга, уонна Дыгыскаҕа. Барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьыл. Дьэ.